息的后，蒙古脸上洗的后，蒙古脸上洗的后，蒙古脸上洗的后。弥陀佛，大家早上好，午安，晚上吉祥。今天是2025年的7月18日，我是今天的主持人莲花龙英，Amitofo, Namo 来自 Buddhaya, 巴西。selamat malam 我 semuanya. 们今天和往常 Saya 一样，依然有三语 Pandita 直播，Cucel 大 Longying 家可 dari 以在 Zoom Brazil 这里选 sebagai 择 pembawa acara 华 pada 语频 kelas 道、pada 英 malam 语 hari 频 ini. 道以及印尼语频道。Selamat bergabung mengikuti kelas Sadhana Tantra Chunpo tahap 2. Dan kelas ini bersamaan dengan tiga bahasa yaitu pada menggunakan bahasa Mandarin, bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia. Dan juga bersamaan juga ada live streaming melalui Facebook dan juga YouTube. Kelas akan dimulai 弥陀 tepat 佛，龙音 pukul 助教，7 请你开一下 waktu 麦克风。Indonesia Barat 啊、atau 哦，pukul 8 waktu 不好意 Taiwan. 思，我刚刚点了开，没有开。阿弥陀佛，大家上午好，午安，晚上吉祥。今天是2025年的7月18日，我是今天的主持人莲花龙英，来自巴西。我们的课程依然有三语直播，有华语频道、英语频道和印尼语频道，大家可以在 Zoom 这边选择您需要的语言频道。特别感谢今天的英语翻译员梁安法师、印尼语翻译员图正师兄。课程结束以后，我们会把我们的 Dan pada 视 akhir kelas 频 juga 放在 akan 中国中网络 seperti 教 biasanya 学同修 yaitu 的 kita akan buka sesi YouTube pertanyaan. 频道上，到时候大家可以在这里去收看我们的课程直播。Silakan 在十 menaruh 一讲课 pertanyaan 的 Anda 环 di 节，kolom 我们非 komentar. 常欢迎大家把上课过程中的感想和疑 Juga 问 bersamaan 在 Zoom 和 YouTube 的留言区留 Anda 言，juga dapat 我们的工作人员会收集大家的 menaruh 疑问， pertanyaan Anda 再 melalui 请 kolom 授课导 komentar di 师给大 Facebook 家一一 ataupun 的 melalui 指 YouTube. 引解惑。Dan 现 setelah 在已 kelas ini 经大部分的同学 kelas 都 pada 在 malam 我 hari 们 ini 的 telah 课 selesai, 上，akan ada 可以 hasil 跟大 rekaman 家 dan akan diupload 打 melalui 个招 YouTube. 呼。我在这边看到的有我们的授课导师莲英上师，阿弥陀佛，上师吉祥。印尼语翻译员图正师兄，图正师兄上午好啊，还有秋韵助教，还有一才讲师，阿弥陀佛，尚美师姐，你好，Selamat malam 还有 semuanya, 莲花 selamat 天香 bergabung 师姐，mengikuti 你好，阿 kelas 弥 pada 陀 malam 佛， hari 梅 ini. 师姐，你好，还有我们的莲芳法师，法师吉祥，翠芳助教，上午好。还有我们录制英文和印尼语的工作人员，阿弥陀佛，莲安法师好，老宗师兄您好，莲花齐明师姐，明启师姐是吗？阿弥陀佛，光虎师兄，年吉祥，还有俊雄师兄是吗？阿弥陀佛，青春师姐您好，莲花文秀师姐，阿弥陀佛，还有莲花师姐你好。还有我们的莲花一光师兄吗？阿弥陀佛，莲花余华助教，阿弥陀佛，还有应英师姐你好，还有我们莲花嘉诚，阿弥陀佛师兄你好，
好，这边有连城师姐，阿弥陀佛，进来的是我在电脑上显示的就这一些啊，还有 Nico、莲花艳娘、佳丽生、师兄师姐，您好。现在有更多的同学要来在进入的过程中，那么距离上课还有几分钟时间，我们其他的已经上线的同盟可以回顾一下上节课学习的内容。上节课我们的主题是介绍护魔坛 Pada 城 pertemuan 的 sebelumnya kita 布置、kita 用语 mempelajari 的理 mengenai 念，perkenalan 可以 altar 说都 mandala 是 Pihoma 内容非常的丰富，也都是我们 dengan topik 前面都没 materi 有学 yang 过的，第一次接触到的。begitu 同时，他们的意义 variatif 非常的深远。dan juga 在上节 bermakna 课中，sehingga kita 有哪 sendiri 些 pun 内 tahu 容是您 eh, 印象比较 apa 深 saja 刻的呢？perbedaan 我 antara 们可 altar 以 mandala 可以 Tantra Timur 在 dan 会 Tantra 员 Tibet 区 dan bagaimana 留 cara 言，penyusunan 也可以帮助我 dalam 们其 altar 他的 api 人看 Homa. 到以后做一次复习和回顾。在上 Ya, 节 silakan 课，我们 semuanya 学习 juga 了 boleh 护 untuk 魔坛 menonton 城的 kila 布置，hasil rekaman kelas balik dari 我们认 kelas 识 dari 了 pertemuan 我宗佛 sebelumnya 中的 di 护魔炉，channel YouTube kami, di 我们 channel 还了 YouTube 解到 Perguruan 了 Tinggi 灯 Daring 谜 Chenvo. 以及藏谜，他们这个护魔有很多细节的地方不一样，那都分别有哪些不一样呢？是否您还记得上节课的课堂内容？如果不记得，现在还有时间可以翻看一下上节课的笔记。我在这边分享一下我上节课学习到的一些重点。上节课很重要的，我们知道了护魔法的四大功能，就是吸、增、怀、诛。Saya它 mau 四种 sharing 功 dari 能所 hasil 需 yang 要 pelajari 的 dari pertemuan-pertemuan 坛 sebelumnya, 城 yaitu 的 api 形状，homa, 还有供 api 品的 homa, 颜 altar 色 penyusunan altar api 都是 homa 各不一样 disesuaikan 的。dengan sadana satur karman yaitu 而所 Santika, 有的供 Postika, 品 Wasikaran, dan你 Abicaruka 所做的 beserta 这一堂法的主 berhubungan 要 dengan 用 segala 品，sarana puja atau 还有坛 persembahan 城的形状，都必 dan 须 juga 要 bentuk 相 dari 结 altar 合， semuanya 也 juga 就是 mesti 要 sesuai 因 dengan 缘巧合。sadana catur 假如因缘 karman. 巧 Inilah 合，namanya 就比 jodoh 较 yang 容 sesuai, 易 sesuai 成 dengan 就 jodoh, 达成护魔 sesuai 的 dengan 愿 nidana. 望。Dengan demikian, 所以我 maka 们在 api 准 homa yang 备 Anda 护 lakukan 魔的 dapat 时候，berjalan, 要 dapat 从这几个方面 sempurna 入手。那上节课联姻上师给我们非常非常细致和丰富的 pada pertemuan sebelumnya juga sang 步 Sir 骤。telah mengajarkan kepada kita dengan begitu detail, dengan begitu jelas. 我们在上节课中还了解到了做护魔灌顶、求根本上师灌顶的时候，主尊是大日如来和金刚萨埵。Dan kita juga bisa 我们还 tahu 了 untuk 解到， menerima 一般做 Abhiseka 事业之 Pihoma, 前 kita 也需要做灌顶。 memohon Abhiseka langsung pada Maha Guru, yaitu dengan Adinata Utama, yaitu Buddha Vairocana ataupun Bodhisattva 还有一个 Vajrasattva 细节就 untuk 是 menerima Abhiseka 护 Apihoma. 魔炉天门要四周都要用五色绳来 Kemudian 结 ada satu 界 detail yang 来 perlu 做 diingat 清 yaitu 净。 pada setungku Apihoma, pada altar ada meja Apihoma, yaitu 请 pada 成为大家 keempat sisi, empat tiang 最 sekitarnya 相关的 perlu 就是关于 untuk 护魔 dilingkari 的 dengan tali 5 warna. 护 Ini 魔用 adalah 品的 bentuk 颜 sebagai sima 色， bandana. 这些西征怀州用到的不一样。通常西斋我们会 Dan untuk 用 sarana puja 白色为主， yang digunakan 增 sesuai dengan 益会 sadana 用 satur 黄 karman, 色为 yaitu 主， disesuaikan dengan warna dari sadana satur 怀 karman. 会用红 Seperti 色 misalkan 为主， persembahan yang berwarna 就是金 putih 环。 untuk 而猪 santika 通 atau 常会 tolak 用 bala, 黄色为主，posik atau berkah 然 itu 后还有 dengan 一些特殊的供 sarana puja 品， berwarna kuning, 五 posik 行 karena 跟每 berwarna 个人 merah 的 dan 意义都不 warna 一 biru 样， atau hitam atau ungu 很多很多的细 untuk 节。 abicaruka atau penaklukan. Sehingga sebenarnya dalam sarana api homa itu banyak 其中还 detail 有 yang 一个 perlu 很 kita 重要的 ketahui. 是供养给金刚护法
Dan yang paling 必须 penting 需要 lagi 用到 adalah 肉 untuk kita 有用到生生肉 mempersembahkan 和 kepada 熟 Dharma 肉，Pula 主要 perlu 是 mempersembahkan 3 牛排、jenis daging, 羊排 yaitu ada daging sapi, 以 daging 及鹿 kambing, 肉。dan 现在 daging 我们很难拿到 rusa. 鹿肉，所以师尊很慈悲，就 Dan daging rusa 让 sebenarnya 大家 itu 可 daging 以 yang sulit 用鸭 didapat 肉 sehingga 来 yang 代替。terpenting adalah daging 还有一 sapi 个很 atau 重要 daging 的 kambing. 是，不可以用薯条来做护摩的贡品。Dan perlu diingat juga kita pada saat sebelumnya juga membahas 然后其 mengenai 中供祖 persembahan 宗 kepada 的 Dharma 法 Pala 器呢，yaitu 不 tidak 可以 boleh 得到 menggunakan 生 biskuit 命，这也是 ataupun 我们从上 kentang, 节课内容中 kentang 学到 goreng 的。ataupun snack untuk 然后供养 menggenapi 度母 jumlah. 及女性诸尊要备 Kemudian 300 Adinata bagi 牛奶、Bagawati 乳酪 ataupun 和 Dewi 水 Tara 果，yaitu 还有 menggunakan 三 sanpai 甜、santian atau 冰 persembahan 糖、tiga 蜂 putih dan 蜜以 tiga 及蔗糖，tiga manis 它们象征着纯净、清净和生命 yang 力，bermakna adalah 也是修行的 pe- 转化 adalah 和境 kemurnian 界的提 dan 升。kesucian 其中很重要的是，作为做护摩者要赋予这些贡品的意义，这一点非常重要。yang 我们 paling 在准 terpenting 备 adalah 不 Sadaka 是 sendiri 机 pun harus 械性的 mengerti 准备贡品，persembahan 很重要的是 persembahan untuk koma 要 ini 赋予你所准备 ditujukan 的每 dengan 一种贡 memiliki 品的 makna yang 意 tertentu, 义。makna sesuai dengan doa dan harapan yang didoakan oleh Sadaka. 贡品的种类有衣服、食品、涂香、花朵、茶水、酒、香水、香末、茶叶、饼干，Sehingga 还有 sarana puja 水，dalam api 有 homa itu banyak beragam 非常 jenis 丰富的，其中每一样都有它特殊的意义。dan masing-masing jenis 总之，memiliki maknanya tersendiri. 就是不磨法西真怀珠所需要的坛城的形状、颜色、贡品的颜色，所有的贡 Sehingga 品 pada 跟你 intinya 所做的 untuk 这 melakukan 一炉 sadhana di 法 api 主 homa 要的 sesuaikan 愿 dengan 力 sadhana 必 Satur 须 Karman, 要 baik 相 itu 结 melalui 合，warna dari sarana 因 puja, 缘巧 bentuk 合 dari 才 altar, 容易成就。dan 所以 berbagai 大家 persyaratan 要 lainnya. 记住 Dengan 这一点，demikian, 这是上节 maka 课 sesuai dengan 我们所 nidana 学习到 sehingga 的重点。api homa yang dilakukan akan berhasil dan 现 mencapai 在 kontak batin. 已经是58分了，大家可以调整一下，我们准备好今天的上课姿态。大家的笔记都准备好了吗？Mari kita persiapkan diri kita, persiapkan 好，hati 下面 kita. 呢，我们 Dan 一 bila 起 perlu 用 Anda 热烈 juga 的掌 boleh 声，恭 menulis 请我们的 catatan. 授课导师是联英上师 Kelas akan kita 来到我们 mulai. 的课堂为我们授课。大家可以在留言区输入Mari kita 888来欢迎我们 sambut 的联 acarya 英上 pengajar kita, 师。acara Si Ling Ying, dengan kita mengatakan ke 888 di kolom komentar. Terima kasih semuanya. 好，让我们先恭敬顶礼圣佛中 Mari 根 kita 本 bersikap 禅 panjang. 宗上师圣 Semua 尊莲 puja 生活 kepada 佛，Mahamula Charya 一 Liensen. 心敬礼圣佛 Semua 中 puja 历代传 kepada 承祖师， Guru Silsilah Satya Buddha. 敬礼大 Semua 月祖 puja 师、 kepada Buddha 佛 Vairocana, 眼佛母、 Buddha 阿弥陀 Locani, 佛、 Buddha 莲花 Amitabha, 恒子、莲心， Padma Kumara, dan 敬 Mahamula 礼 Charya Liensen. Semua 尊 puja 贵的火天神， pada Dewa 敬 Agni. 礼坛城三 Sembah 宝诸 puja 尊， pada Satri Ratna di altar Mandala. 师尊师母、会 Dan 长、各位处长。 pada 所 Mahaguru, 有 Guru 上师、 Dara, 法 para 教授 Acharya, 师、 Dharma 法师、 Acharya, para 讲师 biksu, para 主教、各 pandita, 级弘法人员，还有现场举 seluruh 办比赛 Dharma 的同仁， Duta, 大 dan 家 juga 晚上 seluruh 吉祥， umat semuanya. 阿弥陀 Selamat 佛。 malam semuanya. Amitabha. 我们这堂课会提到这个护摩的 Malam 仪 hari 轨、 ini kita akan 口 membahas 诀，还 mengenai 有一 tata 些 ritual 注 api 意事 homa, 项， kiat, serta 一 hal 起 yang 看 perlu 讲义。 diperhatikan pada saat kita melakukan puja api homa. 好，这个要开始进入护摩仪轨之前呢，其实火天 Sebelum 神 kita 的 masuki ritual, 相关的它的背景， kita 在第一堂课已经跟 perlu 大家讲过， mengetahui 但是更进一步， mengenai 我 Dewa 们 Agni. 在护摩仪轨当 Pada 中，我们来做 pertemuan 招请， pertama 还 kita 有 telah 谈如 membahas 何奉请他
令他欢喜，帮助我们整个护摩训membahas练的mengenai一些口诀latar 注 belakang 释，dari Dewa 就会 Agni. 在这堂课跟大家做一个更进一步的解 Dan 析。hari ini kita 下一 akan 页，membahas lebih detail mengenai bagaimana kita mempersembahkan pada Dewa Agni 好，supaya beliau 我们 dapat 知道 senang menerima 火其实是 persembahan. 一个很神奇的东西，你 Kita 平 tahu 常 api adalah hal yang 看不 begitu 到 luar 摸不 biasa 着，你只要在一 yang 个 dapat 一根 dilihat namun 小 kita 的 tidak 铁 dapat 棒，tem- 用这 tem- 个拉 tabun 杆，tidak dapat 或 kita 者是你 sentuh. 钻木取火。这个佛陀曾经有个比喻，什么叫因缘所生，因缘所灭？它就是用火的升起以及火的熄灭来做一个比喻。火的升起是需要助缘的，按照现在科学来讲，是需要一个易燃物，还要充足的氧气啊，还有这个火苗，这Udah 三 pernah 者一聚 pernah 合，它就产生火。所以这个是 membahas 我们可以 mengenai 从科学的角 api, 度去 yaitu 理解 api 到 itu perlu 有这 dinyalakan 个火的 melalui 这样一个 sesuatu 存 yang 在。dapat menyulut. 然而在 Namun 跟 pada 你这 zaman 样子 sekarang 的禅定 api 当 itu 中啊，它更带我 perlu 到那 berbagai 个火 persyaratan 天 untuk 神的 dapat 宫 untuk 殿去，dinyalakan, yaitu 亲自听 dari 火 mulai 天 dari 神 oksigen, 本身来讲 eh, 解到底什 penyulut 么 dan 是火。sebagainya. 所以后面我们会提到，也是这一堂课的重点，就是在讲观火相。一坛护摩火，Dan 你 dan 要 di 如何 kelas 知道 malam 这 hari 坛 ini 护摩火是 kita 吉祥 akan 的、不 membahas 吉祥 mengenai 的？ bagaimana 吉 kita 祥是哪里 melihat 吉祥？ penampakan pada 不吉 api. 祥是哪 Apa 里 itu 有 yang 损 menggala 害？dan apa 该 itu 如 yang 何 tidak 改造？menggala. 其实在火 Bagaimana 当 kita 中会显 mengatasinya. 象。Semuanya 这个 dapat 关 terlihat 键就 melalui 在于 penampakan 这个 pada 火 api. 其实不是普通的火。从这 Dan 一 api 篇 ini bukan api 第 yang 126 biasa. 册《神变的游历》啊，这个篇名叫Pada 《火 buku 天的启 Mahaguru 示》当 ini 中可以看到，原来 yaitu 这个 adalah 火，整 adalah 个 salah 火的 satu dari 出 buku 现就 Mahaguru. 包含了所有火天以及火天的眷属，也就是这些 Dan 显 api 象，juga 其实它 berkaitan 是 dengan 活灵活 Dewa 现，而 Agni 且 dan juga segala 背后有 kerabatnya. 神的。所以依照 Di 中国的 baliknya 传 terdapat 统 dewa. 这个历史演变啊，很多的古代的先民、原住民为什么拜火？除了崇 Pada 敬 zaman 这个 kuno, 火 banyak 天 orang 生 yang 的 mau 这种 nyembah api. 自然的力量，还有它有焚毁、摧毁的力量，也是一种升起的力量以 Dikarenakan 外， api 其实它 memiliki 本身 kekuatan 火 alami 里 dan 面就 juga 是有 kekuatan 神 dapat 的。 menghancurkan. 所以中国 Sehingga 人 api 敬 dipercaya 天、敬 memiliki 地、 dewa di 敬太 dalamnya. 阳、敬月亮、敬火、敬水，其实都是有迹可循的。所以后面我们等一下会提到， Semua 佛 ini 教里面 terdapat 不止 latar 敬火， belakangnya. 还有敬12天神。所以我简 Dan 单的跟 Buddhis 大 pun 家 juga 介绍一 menghormati 下， api, 其 juga 实在这一 menghormati 篇 pada 当中 12 讲 dewa. Di 火 dalam salah 天 satu 火 artikel 的 dari 组 buku 成，其实 Mahaguru, 分成7个部众：心火部、聚停部、火蛇部、烈 api 焰部、 dibagi 通 menjadi 明部、霞光部 dewa 以及 api 夜叉 dibagi 部。 menjadi 7 那么我们 bagian. 行者不需要去分别记忆啊，你还要奉请这7个部，不用，你只要知道他们是 Dan 火天 kita 的眷 sendiri 属。 pada saat melakukan homa 但 tidak 是重 perlu 点是， untuk 这 secara 7个 khusus 部在我们 mengundang 做护 mengundang 摩的仪 tujuh 轨当中， tujuh bagian 火 dari dewa 相的 api 产 dewa 生， api ini. 其实它7个部各有职责。而它特殊的地方，师尊在第一段就写了，这些部众啊，全部都是大概13、14岁的火童子。童 Dan 子这 keunikannya 两个字 adalah 在佛教里 semua 面，其实 kerabatnya 有两 ini 个， adalah 第一 semua 个意义可 kebagian 以 dari 代 api 表 ini 童子， adalah kerabat 第 dari 二个 dewa 意 Agni 义 ini 其实代 adalah 表神就是 berwujud 菩萨。 adalah 所以师尊有讲过，第一 kumara 名 api 童 yang 子 berumur 是莲 kira-kira 花 umur 菩萨， 13 hingga 金刚萨 14. 埵 Kira-kira 其实也 seperti 是 itu. 金刚童子的意思，童子就是菩提萨埵的意思。另外，一般来讲，佛菩萨的眷属化现成童子，就有一个 Pada 含义 umumnya 叫 kerabat 做 dari para 母 Buddha 菩萨， Bodhisattva 也就是恭 berwujud 敬的 sebagai 去 kumara. 行使他的主人所交代的一切的事物，这个叫做事业金刚。所以不动明王 Juga 有 disebut 8大 sebagai 童子， Wajra Karman. 有36童子， Seperti 甚至有 Acalanata 48个 memiliki 使者。 8 kumara. 文殊菩萨也有8大童子，还有很多很多 Dari 的，像 Bodhisattva 可能大家 Manjushri 有 memiliki 可能 8 不晓得， kumara 太阳 dan 王 dan 在共地 sebagainya. 里面也是有童子的，所以童 Sehingga 子 banyak 本 dari 身就 para 是 Buddha 来行 Bodhisattva, 使 para 一些事业上的 Dharmapala 一些结 memiliki 魔，所以 banyak 童子是很重要的。 kumara 那 atau 么 kerabat yang 我 berupa 们 kumara 在 yang 看第 merupakan 下一 Wajra 页， Karman yang mampu memiliki 再 kekuatan 下一 untuk 页。 menyelesaikan misi. 刚刚那几页师尊在文章中讲到，其实火天的童子各司其责，所以这个火烧的旺火有颜色火的种种的变化，其实在师 Segala 尊的 bentuk 这个 penampakan 文 pada 章 api, 当中有写， warna, 等于 warna 是 atau bentuk, 火天的 semua ini 部 juga 众在 tertulis. 跳舞。
所以我不晓得大家有没有 Ini 看过 menandakan 网 seperti 络上有一个 yaitu 影片，叫 adalah 做火舞，kerabat dari Dewa Agni yang 用这个 sedang 杆子 menari. 啊，在双头点上燃油，然后它在暗夜当中转动这个火棒，我们称之为火舞。其实这个火舞在护摩火当中，用跳舞、用种种绚丽的舞蹈来形容这个火，也是相应它的。而且这个舞有分男众跳的、女众跳的。男众跳的舞，它的火焰 Seperti 就会比 yaitu 较 ada 刚烈；yang disebut 女 sebagai 众跳 tarian 的舞 api. 会比较柔和。Tarian api 这些 ini 东 juga 西都是 melambangkan 反映火 dari 的一种 bentukan 象 dari 征，也 api, 间接的反映这个信 bentuk 者 dari 在做护 penampakan dari 摩的时 api. 候的一些 Sehingga 状 pada 态，还 api 有他 Homa, 所要显示 penampakan 出来的 api 气 juga 状，都在这 terlihat 个里面。seperti tarian 那 api. 么，再进一步跟大家补充一个佛教上的一些知识，在佛教里面讲禅定，有所谓的欲界天、色界 Di dalam 天、无 Buddhisme 色界 terdapat 天。 rupa dhatu 在 dan 色界 alam-alam 天 nafsu 以下， lainnya. 都是有男女相的。这些神呢，神奇天神都是有男女 Di 相的。 dalam alam 所以你 nafsu 在这 memiliki 篇文章 wujud 当中会看到，哦， pria dan 有童 wanita. 男或童女。在其他的师尊讲禅定的文章当中也写，天神有男相、女相， 这 Sehingga 个都 pada 是 alam 因 dewa 为他们的 memiliki 境界还 wujud 没有超出 pria 这 dan 三界以 wanita. 外的现象。另外还 Dikarenakan 有 mereka 讲 masih 到， belum melampaui 火 Triloka. 天如果欢喜，它会显现出吉 Bila 祥的 Dewa 象征；火天如 Agni 果不欢喜、不 Agni 悦，它会 muncul 显现出 sukacita, 灾 maka 祸 akan 或 muncul 者是降祸。这边又教我们 penampakan 一件事 manggala. 情： Bila sebaliknya 天神是有 akan 喜 muncul 好之分， penampakan yang tidak manggala. 这个也是佛弟子非常需要知道的一件事情。也正是因为这样，在密教里面有所谓的12天，其中非常重要 Di 的 dalam 有4 tantranya 个 terdapat 天， 12就是 dewa, 所谓的水天、火 yaitu ada 天、 Dewa Waruna, 风 Dewa 天以及 Agni, 地天。 Dewa 在这些有 Wayu, 关天部的经典当中有提到，如果火天、水天、风天、地天欢喜， dan 这个 Dewa 4天 Bumi. 呢，会 Jika 大 semuanya 地丰饶、 sukacita, 风调雨顺。如果不欢 maka 喜，这些 segala hal di 天阵 bumi 子 akan 台 sejahtera, 风 makmur, 重 sentosa. 创南台湾我自己居 Namun 住 bila 的这个地 tidak, 方叫嘉义， maka akan 我 banyak 的 muncul 家的 bencana 旁边 di 的 muka 树被 bumi. 整根连根拔起。我们可以用一个角度来讲，这个是风天的造成的一种灾害， Seperti 但它背 kemarin 后也 Taiwan 是有个原因。总之， sedang 我要跟大 dilanda 家 angin topan. Ini 传 adalah 达的概 salah 念 satu 就是， bentuk contoh 我们 musibah 所 yang 居住的这个 oleh 前 Dewa 期 Wayu 世 atau 界，也就是娑 Dewa 婆世界， Angin. 其实跟天部的运转息息相关。这也是为什么传统佛教上来讲，有一个非常重要的一个环节，叫做供佛斋天。不晓得大家有没有听过？我们 Dalam 先看 tradisi 下一个 Buddhisme 这一页。 tradisional terdapat satu hal yang 供佛 penting 斋 yaitu 天 mempersembahkan kepada 显 Buddha 教 dan 把 juga 它 kepada para 定 dewa, 在正月初9。 yaitu 那 Kongfo 么 Chai 传统 Tien. 民间信仰跟一般习俗怎么定义？正月初9就是所谓的天公生，就是玉 Yaitu 皇大 biasa 帝的生 dilakukan 日。 pada 就是玉皇 bulan 大帝 pada 在 penanggalan 佛 Imlek 教里 bulan 面名字叫第 pertama 四 tanggal 天， 9 atau pada 也就是 saat 四 ulang 体大 tahun 帝。 Dewa Indra atau 它 Dewa 是属于 Qigong. 12天当中，也可以讲说它是24诸天之首。所以供佛斋 Karena Dewa 天 Indra 以正月 adalah 初9来做代表，但 adalah 其实 dewa 当中 penguasa 供 dari 的 seluruh dewa. 有一切的诸天，最重要的是以24诸天为代表。我们看下一页，像这个就是显教在 Seperti pada 做 gambar 供 ini, 佛 ini 斋天 adalah 的 dalam 一 Mahayana 些 yaitu 照片。 melakukan 那 persembahan 前 kepada para 面他 Buddha 们 dan 所 para 布 dewa 置的，就是用所谓的素菜所有的一些 menggunakan 花、 makanan-makanan 果 vegetarian, 蔬 segala 菜来 bunga, 做装饰。 buah 那我们密教 untuk 当中并 dipersembahkan. 没有分荤素，因为我们有做超度。 Dalam 可是显教 Tantrayana 会用 tidak 种种的 membedakan 皮 antara 影 vegetarian dan 把它布置得 non-vegetarian. 很美妙。我们身为密教弟子知道，这个对应到我们密教，这个叫做什么？这个叫做大会供。其实我们在 Seperti 做 dalam 会供， Tantrayana yaitu adalah 跟 Trimula 显 Puja. 教做的 Ini 供佛 seperti 斋天 Trimula 其实是 Puja, 一样的那我们的对象 sehingga memiliki 加 makna 入 yang 了这 sama 些 saja. 密教的诸尊。当然，密教也 Namun 供天， dalam 只 Tantrayana 是 yang 我跟大家 membedakan 讲， adalah 其 kita 实 memiliki 佛 adinata 教 di 密教 dalamnya. 我们情器之间的互动跟这些天神是很有关系的。所以话说回来， Dan 整 baik 个 itu 护 Mahayana 摩 ataupun 的最 Tantrayana 重要的 semuanya 精神 juga 所在， memiliki 除了 kaitan 课 dengan 本 para 的出 dewa. 现，为什么师尊讲说仪轨当中一定要奉请火天神？因为如果没有 Maha 火 Guru juga 天神的 menekankan di 存 dalam 在， tata 我们没有 ritual 办法 untuk 借由 mengundang 仪 Dewa 轨 Api 的燃烧， atau Dewa 把 Agni. 贡品
来转化，Dikarenakan 透 Dewa 过这 Agni 个管 memiliki 道来 peran 供 penting 养 dalam 十方善 mentransformasi 神、persembahan 天主、melalui 佛菩 api, 萨、金刚护 kemudian 法。而 ditransformasi 火 menjadi 在密 persembahan 教里 kepada para 面 Buddha 是一个非常 Bodhisattva. 重要的精神象征，更不要说是在护摩当中，护摩跟火是分不开的啊，请大家 Sehingga 要 Homa dan api 注 dan 意。Dewa 好，我们看 Dewa Agni tidak dapat terlepas. 上一页应该有提到火天神的法座。好，这个，所以在讲解 Kemudian 附魔仪轨的切入点之前，要先跟大家再一次提醒火天神的重要。所以我就从这一篇截图跟大家讲，火天有何教示，是根本上是跟火天神的对话。火天神讲，附魔的要诀是先供火神，kiat penting dari 后谢 Dewa 火 dari 神，api Homa 在这 adalah 两个重要 pertama 的环节 mempersembahkan 当 kepada 中 Dewa Agni, kemudian 运 terima 用 kasih 本 kepada 尊 Dewa 出世。Agni. 那如何 Kedua hal 供 ini 火 adalah 神，hal yang 如何 penting. 请火神，这个就是现在要跟大家讲的 Namun, 重点。untuk mempersembahkan pada火 Adinata 天 boleh 神的 dilakukan 法座， berkali-kali. 师尊请教火天神， Kemudian 火天神说：Dharmasana 你想主 dari 持演 Dewa 讲 Agni 者， adalah 那由火天神来亲自回答。火天神讲，火天 Dewa 神的法座 Dharmasana 在 Dewa 护摩 Agni 炉当中，就 berada 在护 di 摩炉的下半段。你可以把 di 整个护 di 摩炉 bagian bawah, 的 di 下 bagian 半段 separuh 观想 bawah 成 dari Tungku 火 Homa. 天神的法座，而上 Anda 方 boleh 呢，就是 visualisasikan 你做 sebagai 的这个 Dharmasana 本尊 dari 的法 Dewa 座。譬 Agni. 如说，我们讲的 Kemudian bagian 这个 separuh 护摩 atas 中的 dari 弟 Tungku 子，一 Homa 开始 adalah 做 merupakan 护摩要对 Dharmasana 大家 dari 莲花为 Adinata. 主。那么护摩炉的上半方 Seperti 就可 misalnya 以 kita 想 melakukan 成大 Homa 白莲 patung 花 Kumara, 种子 kita 的法座， visualisasikan pada 下半 tungku 方要 separuh 观 pada 想 atas, 火天神。yaitu visualisasikan 那么 sebagai 火 patung 天 Kumara, 神 dan 也 separuh 是 pada 有 bawah 他的 adalah 作 Dewa 为 Agni. 啊，他的形象、他的观想，还有他特别做 Kemudian 火 untuk 供 wujud 火天、令 mantra, 火 kemudian 天 ada 欢喜的 mantra 咒。khusus untuk 所以 mempersembahkan 这一 kepada 页的 Dewa 第一版，Agni. 火天神 Semua 讲 ini adalah 邀 hal 请 yang 火天 penting. 有两个方法。第一个，你可以 Bagaimana 直 mengundang 呼 Dewa Agni 火天神 yaitu 的名号， boleh dengan 譬如 langsung 说我们讲 menyebut 奉请 Hotiense 火 atau 天 Dewa 神， Agni. 奉请火 Mengundang 天 Dewa 神， Agni, 奉请 mengundang 火 Dewa 天神， Agni, 你 mengundang 跟 Dewa 三 Agni. 称火天 Tidak 神。 sebanyak 3 再 kali. 进一步知道哇，它有一个 Kem- 种子字叫让，这个 Ataupun 让请 dengan 请教 menyebutkan 放 satu 到下一 mantra 页，我们 yaitu 看这 mantra 个图片。 Rang sebanyak 3 kali. Karena Rang 这个 merupakan 让 api. 在密教里面有 Rang 两个 dalam 发音， Tantrayana 一个发音 adalah 叫让，一 api, 个发音叫让。所以我之前也跟大家讲过了，满 yaitu 愿 dengan 种子的 pelafalan 种 Rang 子 atau 字 Ra. 跟火天神的种子字，还有一季佛母的种子字是一样的，只是它们颜色不一样。所以这一张一季佛母的右边的咒轮，上 Dan 面就 juga 是梵文，下面就 bijaksana 是正 dari 文， Dewa 就是 Agni, 蜡，也就是红色 Dewi 的蜡烛， Baeka 就是 Jati 火 Bhagawati 天的 memiliki bijaksana yang 种子 sama 字。 yaitu Rang. 你也可以念蜡三 Anda 声， boleh 就 baca 代 sebagai 表 Rang 奉 atau 请火 La. 天。 接 Ya, 下来 dalam melakukan 火 api Homa 天神下 japa 降以 mantra 后， ini 3 它 kali 还有 juga 一个咒语， juga merupakan 供 pengundangan 火 Dewa 天 Agni. 咒，叫做 Om Kemudian setelah Anaye diundang, Sabariwana Kakakahei kemudian Kahei japa Om mantra Anaye persembahan Dewa Agni. Sabariwana Kakakahei Kahei。 Om 那这 Ane 个咒 Sapariwana 也是需要 Kakahei 手摇 Kahei. 灌顶 Baca 的， japa 希望大 sebagai 3 家 kali. 珍 Dan 惜这 untuk 个法 mantra 门， ini 可以 juga 手持 perlu 跟摇灌顶，这个叫做 perlu 供火天神的咒。那么更进一步跟大 menerima 家讲， bisikan jarak jauh 这 terlebih 个咒里 dahulu. 面的最重要的一句话叫做最后的一句，叫卡黑。卡黑在密 Dalam 教的 mantra ini 真言 terpenting 里 adalah 面叫 Kahei, 做令本尊欢喜， yaitu 所以 Kahei yang 或者是 berarti 令所给予的对象欢喜。所以大家 Adinata 知不知道， bersuka 如果 cita. 你们有在做施食或者有参加过会供仪轨的，有一段叫做施 Sehingga 餐 pada 食。 Trimula jika 出 kita 餐食 tahu 的时 pada 候要念 Trimula 什么 Puja 咒？叫 yaitu 施 ada 餐食 pada 咒。那个施餐食咒 mantra 叫 persembahan 乌吉 sesaji 扎巴里 sesaji 达 sesi yaitu 卡黑 Ucica 卡西 Palita 卡西 Kahei 卡 Kahei 黑 Kasih 卡西 Kasih 卡西，就 Kahei 是 Kasih 令所有 Kasih. 鬼神 Ini 众 adalah 得到这个甘 semoga 露，布 para 施以后产生 makhluk 欢喜， halus dapat 令火天 mensuka 神 cita 欢喜 setelah 的咒 menerima Om puja, Anaye semua pujaan ini. Sabariwana Dan 卡卡 seperti 卡 pada 黑卡黑， mantra 就是一 persembahan 样 Dewa 的意 Agni 思。 yaitu terakhir juga ada 是 Kahei 用什么 yaitu 东西供来 semoga 令火天 Dewa 神 Agni 欢喜？ juga 这个 dengan penuh 前面 sukacita 我有跟 menerima 大家说过， persembahan. 以黑芝麻为主，黑芝麻来 Dan 供养 persembahan 火 kepada 天 Dewa 神。 Agni yaitu 所以 adalah 在 wijen hitam. 做护摩的时候，通常下的第一 Pada 个护 yang 摩供 pertama 品会 kali 是黑芝麻。 dilempar ke dalam tungku 那么 homa 它 adalah 的一般来讲， wijen 这个 hitam. 密教里面有所谓的顶 Kemudian 印，这个 dalam 顶印 Tantrayana 叫 adalah 做中顶的顶，一个大顶的顶，顶就是一个很大的容器， mudra 顶 tungku. 印或者叫 Bentuknya seperti kaki 三
屋山印，但是顶它是平的。
ataupun 这是三个脚架的 mudra 意思。我们把这个贡 Trisula, 丸贡丸 mudra tiga gunung, 放在你的左 kemudian 手，taruh 然 kemudian 后 taruh 差 mangkuk 不多 di 跟你的眉间齐平，tangan kiri, 右手用 kemudian 剑印 tangan 放在 kanan 虎 dengan 斑，mudra 表 pedang 示这个 taruh 东 di 西是你要 atas 加 mangkuk, 持的物品。然后 yaitu 你 berarti Anda ingin mengalih istana 念咒，然后观 persembahan 想 ini, 黑丝 kemudian 毛， angkat 变一 setinggi 花 alis, 如山如海， kemudian visualisasi 令 wijen 火天 hitam 神欢喜。这个就是 berubah menjadi banyak 在 tak 做护 terhingga 摩一 dan 开始 semoga Dewa 起 Agni 基本的 menerima 口诀。pujiannya dengan sukacita. 这个是很重要的。 Ini 那么在 adalah 诗 salah 篇的 satu 文 kia 章当 penting 中， dalam 进一步还 mempersembahkan 写 pada 到， Dewa Agni. 除了他的观想，除了他的种 Selain 子字，除了他的 visualisasi 咒语以外， dan 其实 mantra dan wujud. 火天神 Kemudian 还有一个颂赞，我们请助教 di- 转到那一页。这个颂赞就是ter- 世间异护自 Dewa 在 Agni 法 juga 王子， memiliki 以 satu 得事业灌顶火神 kata 王， pujian, 能除殊胜智慧，消除诸烦恼，能持火神尊前恭敬礼。由根本上师讲的这个战绩，我们可以知 kata 道， pujian 火 ini 天神绝 ditransmisikan oleh 对不 Maha 是一般的天神。那么 Kita 我 bisa 在之 ketahui 前 bahwa 好像是本 Dewa 尊 Agni 法吧， bukanlah dewa 本 yang 尊法的课 biasa. 当中也跟大家提到，在密教的经典里面有一本 Dalam 叫做《金 Sutra 刚部经》，Tantrayana, 《金刚部 yaitu 经》当中 Vajrasekhara 记 Sutra. 载，其 Di 实 dalamnya 密教的 tertulis 12天神是 12 dewa 12位 dalam 古 Tantrayana. 佛所划线的， 12 包含第 merupakan 四天， emanasi dari 所以 12 有一 dewa 派传 kuno 说叫第四 dari 古 Buddha 佛，它 zaman 是其 dahulu. 来有志的。所以天神在密教里面有他的曼陀罗， 12 像 dewa 我们 ini 这一张 memiliki 图片就是 mandala 天 masing-masing. 神的曼陀罗，上方就是他们的种子字。我们看到 Seperti 这 di 个 gambar ini adalah 下埋 12 从 dewa 中 dan 间 di 指 atasnya 过来的 terdapat 第三天， bijaksana 这个就 dari 是所谓 masing-masing 的 dewa. 火天神的形象。在下一页有24诸天的形象，这就是 Kemudian 所谓的 24 24 dewa. 诸天。24诸天里面加入了什么？通常 Apa 最 yang 具 ditem 代表 itu 的是 adalah 龟之母神。龟之母天 adalah 就 Dewi 是满月 Hariti, 童子的妈妈，还加入了四大天王， kemudian 当 di 然还 Satur 加入了一 Maharajika, 些神奇。这些等将来有缘， kemudian 如果 dan 中文 juga 会开 beberapa 课 dewa lainnya. 可以跟大家分享关于密教天部的法，还有密教这个金刚神的法，这个以后有缘再讲。对， Bila 总 ada 之我 kesempatan, 们已 saya 经 akan 知道 membahas 火 lebih 天神的 dalam 造型。 mengenai para dewa 但是 ini. 在这边我要再跟大家进一步讲，刚刚的战绩里面呢、有提到四 Di 个 dalam 字， kata yang tadi saya sebutkan, 以 di 得 dalamnya sebenarnya 事业灌顶火神王。什么叫做以得事业灌顶火神王？请助教 yaitu 翻到 ide 那个 事业灌顶火神王， PPT， 讲事业灌顶。 yaitu 事业灌顶 Abhiseka Karman. 密教里面的灌顶分的很多很多种的次第，我们知道 Abhiseka dalam 最常见 Tantrayana 的 dibagi 顶灌 menjadi berbagai 就是所谓外法的灌 berbagai 顶 jenis, 后面还有这个内灌、密灌、秘密灌，有 ya- 很多的 yaitu 灌顶。 Abhiseka yang 在 eksternal, 灌当 internal, 中又有 rahasia 分 dan 很多很多种的 dan 灌顶。 guhya di guhya 灌 dan 顶的意思 berbagai 是 jenis 许可的 Abhiseka. 意思，你可以得到这个 Abhiseka 授权，你可以 bermakna 去做什么事情。 perizinan. 其中在四部法里面有一个灌顶， Ya, 就叫做事业 dalam 灌顶。 Kriya Tantra 这边 yaitu 帮你 adalah 详细的解 disebut 释 sebagai 事 Siye 业灌顶 Kwanting, 又称为居之灌顶、法事灌顶， Karman 大家稍微 Abhiseka, 有个概念就好，不需要很详细的去yaitu 记得。 Abhiseka 但是它的重点包含在下面，黄色的字样， ini 请大家 memiliki 特别看一下。 beberapa 第一个 poin penting 具 yaitu 足 adalah 缘起， juju, inyu, 密教里 yunci 面 atau 具足 nidana 缘 yang 起。 tercukupi. 你得到这个灌顶之后， Setelah 其 Anda 实 menerima Abhiseka 他告 ini, 诉你，你自己要敦促你自己，你要具足清净的发心。因为如果你没 Anda 有 perlu 清净的 memiliki 发心， niat yang 将来你 begitu 得到这个 murni, yang 果也是 suci. 不好的果。这个重点在后面我们讲修护魔的一些禁忌跟注意的口诀里面也会提到，包含了为什么你做护魔，你不可以拿来侵略他人，也不可以拿来对别人做不好的东西， Nanti 因 saya 为 akan membahas 这 lebih 样子 dalam 的念头 dalam 在四 hal 部 yang 法里 perlu 面都叫 diperhatikan 做 dalam kita 不好 melakukan 的 api 缘起。 homa. 既然有不好的缘起，你自然不会得到 Yaitu 佛 bila 法的 Anda 守护。 memiliki 你就 niatan yang 算得 tidak 到一 baik, 些 Anda 外 pun 道鬼 tidak 神 akan 的帮忙， mendapatkan 你 perlindungan dari 将来 para 也会 Buddha 种下 Bodhisattva dan 跟 para 众 dewa. 生结恶缘的因， Malah 你 Anda 自 akan 然而然会得 mendapatkan 到 karma buruk 结 yang begitu 恶缘 besar, 的果， memiliki 那 nidana 你自己要 buruk 去 dengan 承 para 受这个果 insan 报。所以具足缘起， dan 清净的发 memiliki 心是很重要的。 buah 接 karma 下 yang 来 buruk. 你必须要知道，你布置这个坛城，你需要有什么 Kemudian 东西。 dan 所以前 kemudian 面才会 kedua 讲到， adalah 我们做护摩，你的内坛应该 persiapan 如何， pada 外坛应该 mandala. 如何，
甚至包含它的旁边的器具要有金刚棒，mulai 要 dari 有这个勺 bentuk 子，dari 还有 mulai 木 dari 头叶 mandala 啊 penyusunan 等 altar segala 煮一种 peralatan 的东西，你必须 segala 要清清 perlengkapan 楚楚，semuanya 这个叫做你的 harus 理的 Anda 准备。 ketahui 所以 dengan 你在 jelas ini 十 adalah 大 bentuk 诫 sebagai 十四条 penghormatan 五十颂里面都有提 di 到，dalam 身为密教 Silatan 徒， Trayana 有一 pun 个戒 juga 律很重 juga 要， juga 依法 dijelaskan 材料 yaitu 完整。 adalah 哦，你说为什么依法 segala 材料不 peralatan 完整？ Dharma 这个东 harus 西 mesti 啊 lengkap 补一下就好啦，啊修一下就好啦，为什么一定要要求它的完美？其实这个不是这 mengapa 样的，perlu 这个更 harus 深的含义 terpenuhi 是，一 segala 个行者你必须要 harus 产生 terpenuhi 一个 kelengkapannya 名， ini 由无名到名，表示你已经开始觉察自己了。你知道什么东西该注意，你知道你现在所做的一 saya 切 di sini 佛 kita 事 bisa 是 renungi 为了 yaitu 利己 adalah 利他。 bisa 正 kita 是因为 renungkan 如此， apa 我们 yang 要注 kita 重一 apa 切 yang 外 tidak 在 lengkap 环境 dari 的 diri 缘 kita 起，包含你内在起心动念的缘 sehingga 起， dari 你才来 avidya 做一 kita 切的佛 menuju 事。这个叫做 widya 福 atau 德 penerangan 业。如果没有这些 ini 东西， adalah 正确的知见为前提，你所做的一切佛体不能称之为 ini 福 adalah 德 misi 道业。这个 kebodian 也要跟大家特别再讲一下。 sehingga untuk 谢谢 perlengkapan 你的 mesti 请 lengkap 注意。di dalam segala ritual 刚刚那页，事业灌顶。好，坛场准备，我们知道了，就是依照你做的护摩的主尊的愿力， kemudian 习真 pada 怀朴 persiapan 去做这个 altar 调动。洒水仪式，这个就是一个加持的概 kemudian 念。 pemercikan 等一下我们 air 要聊懂 yang 传 berarti 授法要， adistana 这个上师、 kemudian 主坛上师 transmisi 跟被 kiat 上师会 sadhana 赐授这个灌顶当中的口诀印记。总之，你得到这个事业灌顶，你要有对手印咒语观想的深刻的认知。所以还记得吗？ sehingga 我在护 dalam 摩 Anda 的 menerima 座谈法 abhiseka 跟大家 karman 讲， ini 为什么 segala 护摩法在东域 mudra 被列为 visualisasi 最重 mantra 要， dan segala 甚 hal 至要 Anda 经 pun 过 harus 18道的修行之 ketahui 后你 dengan 才可以 jelas 修的？因为它其实必须 seperti 要 yang 记 saya 住。 pernah bahas 就像我 sebelumnya 刚刚 yaitu 讲的，这么多的 dalam 要求， Tantra 而 Timur 且你 sebelum 要心 menekuni 清气 sadhana 楚， 而 Abhihoman 不是今 perlu 天我做了 menekuni 护摩 sadhana 灌顶了，我已经得到护摩灌顶，我就匆匆忙忙，反 18 正会 mandala 做不 yoga 会做， kemudian 做的比较 sadhana 疏漏，佛菩萨会原谅我。 Wajradhatu 我 dan 做 sadhana 密教行者不 Garbhadhatu 要有这样的心态，你必须要很严谨的来对待你要做的这些事情。所以火 sehingga 这件事 kita 情本 perlu 身就 begitu 是以德 mendetail 事业 begitu 灌顶的火 memperhatikan 神， segala hal yang 而 kita 且他 lakukan 是一位法王子。所以今天跟大家讲，你 dan 在做 Dewa 护 Agni 摩的时候， adalah 你请 Pangeran 你的 Dharma 天神来， Anda mengundang Dewa 这 Agni 个 pada 跟 saat 我 melakukan 们 Hopi 平 Homa 常待人接物的道理是一样的。你请一个 sama 人 halnya dengan 贵宾 kita 到你家， melayani orang 你拿一杯 sesama 水给他，跟你拿一杯温的水给他，跟你拿一杯温的水跟一杯冷的水，还有一些糕点给他，或者你再切一盘水果给他，这个人跟人之间的互动跟感受是不一 ini 样的。 adalah interaksi 这个差 antar 异在什么？ sesama 差异在心。所以 apa yang membedakannya 之 yaitu pada 前大家知 hati 道师尊写一本书叫做《解脱道的口诀》，里面提 Malguru 到 adalah 所谓 buku 的真 Kiat 实 Jalan 是 Moksa 皈依法、真实金刚心法、真实什么什么 apa 法。 itu 很多人问师尊， sadhana 那师尊 sejati 传法那么30-40年了，为什么到70几岁快 mengapa 80岁了才讲真实什么什么法？那以前不就白修了吗？其实不是白修，师尊再一次的开示，直接跟大家 Malguru 破题提 mengatakan 到了什么叫做真实两个字。真 apa 实 itu 两 yang 个字 sejati 就是叫你 sejati 升起 adalah 真正的恭敬心。譬如你在 yaitu 做事会 bagaimana 的观 Anda 想， 你 memunculkan 是念完咒语， rasa 噼 hormat 里啪啦 Anda 的囫囵吞枣的就把这一动结束了，还是你认认真真的观想，你的根本上 seperti 师显现， Anda dalam 你的 menjapa 根 mantra 本上师的 apakah Anda 传法 menjapa 上师 mantra 侍卫显 begitu 现， saja 你怎么知道他 tanpa 们是谁呢？ serius 那传法 atau 上师 Anda 的上 menjapa 面还有 mantra 法， dan 还有一切 visualisasikan 的 dengan 诸佛， sungguh-sungguh 还有法宝，还有僧宝，还有一切的经律论藏，你有观想他们出来吗？你有没有观想他们的法 apa 流？你有没有觉受到这个法流？这些全部都包含 sehingga 在 dan 事 apapun 业灌顶当 apakah 中。因为如果你 Anda 有 juga 清净的发心、 visualisasikan dan 清 Anda 净的 rasakan 念 arus 想， dharma semua 你 ini 当然你 termasuk 会有 dalam 清净的 karman 觉受。 abhiseka 所以这边跟大家补充的佛学观念就是，所谓的清净的觉受，跟你有的灵通感应是不一样的。灵通感应是我做一坛护摩，哇，
这个有什么你觉 Sehingga 受 ada 到什么 perbedaan 这些灵感，namanya 你会 sensasi yang 亲 murni 临，你 serta 会灵动，sensasi 这些东西跟 dari 亲 gaib. 近的觉受是不一样的。亲近的觉 Dua 受 hal ini 是一个 memiliki 非 hal 常 yang 殊 berbeda. 胜的缘起，而且在这个过程当中，你会明明白白的，真的是本尊的教示，还是外灵来干扰，还是你的冤亲 Bila 债 Anda 主来给你 merasakan 感应，sensasi murni, 这 Anda 些东 dapat 西你是要 merasakan 分清楚的。所 Adinat, 以为什么 Adi 我 istana 刚 dari 才讲说，你不要随 Adinata. 便跟人家讲你的感应。第一个，你不晓得你感应 Sehingga 到的东 dalam 西是不是正 Tantrayana 确；第 kita 二个，tidak boleh 它也有 sembarangan 可能 kita 是本来就 menceritakan 是不好 yukta 的， dari 你自己 yang 都无法 yukta 分辨，diri 还 kita 跟人家 sendiri. 讲，这叫以盲隐盲。所以这个也是很重要。Sehingga jangan 所以我们 sembarangan 现在 kita 知道了 membahas mengenai yukta 火 kepada 天神的 sesama. 这些口诀，我们可以再进入这个仪轨当中，我们看到仪轨。Mari kita lihat pada tata ritual. 好，这个拍掌弹指清净 Kemudian 咒按土地真言，其 mantra 实前行 pembukaan, 基本上前行七支 mantra 就是按照我 pembersihan. 们修法的前 Sebenarnya 行七支去 tahap 做 awal 变化，只是要跟大家提醒几个重 sama 点。 dengan pada 在这个 saat 招请 sadhana 咒当中，刚刚有 pada 讲的，umumnya. 一定要 Namun 奉 pada 请火天 saat 神。至于前面你要奉请哪些 pengundangan 主 Anda 尊，在你 mesti 奉请完 mengundang 根 Dewa 本 Agni. 传承之后，还有护摩主尊，你要奉请三 Setelah 称。 mengundang Mahaguru 三称 dan 一定是 Sri Guru 主必 Silsila, 备，三称 kemudian 以后你 mengundang 要奉请哪 Adinata 一 dari 些 Api 主 Homa 尊，就依 sebanyak 照 tiga 你想 kali. 要奉请的因缘，或者是 Kemudian 你 undang 在 Adinata 寺 yang 堂 ingin 会共 yang Anda 修或者是 pikirkan. 法会，依照这个寺堂会所供奉的诸尊去做奉请，这个是没有关系的。那么下面我特别跟大家讲，这个奉请 Dan 本境城隍、山神、水神、风 kemudian 神、地神、 mengundang 雷 Dewa 雷 Kota, 神、龙 Dewa 神、苗 Gunung, 家神。Dewa 为什么 Ap, 我要特别写 Dewa 出来？Air, 这个 Dewa 仪轨是 Angin, 我自己 Dewa 在做 Hujan, 过的。Dewa Petir, Dewa 因 Naga, 为这个我们网络真 Dewa 佛教育 Pertanian. 大学法务处网络上的，还有包含这个威德佛学院的护摩仪轨当中，其实里面还是有一些疏漏的地方需要改正的。很多人奉请完了所 Baiknya 有的神，龙神没有 setelah 奉请， setelah 这个是 mengundang 不 baik dewa, 对的。 namun tidak mengundang Dewa 龙神 Naga. 是 Ini 天 hal yang 龙 tidak 八 baik. 部 Ini tidak 非 benar. 常重要的佼佼者，龙神一定要奉 Dikarenakan 请， Dewa Naga 龙 adalah 神 salah 也 satu 会守 dewa yang 护 paling 我 penting. 们做护摩顺利。 Dikarenakan 苗 Dewa 架 Naga 神 dapat 写苗 membantu 架神 kita 的 dalam 原因，是因 melindungi 为 kita 很多人 melakukan 问我，为 huma. 什么在彩虹雷藏寺在司仪奉请的时候，什么叫做苗架神？很多人不知道这个名字。苗架神就是很多的农民在种稻、 Kemudian ada 种苗的， Meltias 雇这 atau 些 dewa 苗的 bibit, 神， dewa 就是苗架神。所以为什么要奉 dewa 请苗 bibit 架神？ yaitu adalah 如果 dewa 你 yang 家里在做 melindungi 农的， bibit dari 你一 pertanian. 定要供养苗架神，你可以让屋 Sehingga 种 Anda 错。 谁 perlu 供苗架神？ memberikan 道家 persembahan 里面 kepada 有一 dewa 尊叫 bibit 做 ini 神农大帝，神农氏。 神 sehingga 农氏就是一切 dengan 苗 demikian 架神的总和。 segala 奉请完 pangan 苗架 dapat 神之 tumbuh 后， dengan 奉 subur. 请土地府的正神， Seperti 因为他 dalam 是 Dewa 最接 Taoisme 近 yaitu 我们 Dewa 物质的神， Senong adalah 连 salah 土 satu 地府的 contohnya. 正神都要很恭 Kemudian 敬。 Dewa Bumi 接下来十 juga 方 kita 三 perlu 世 undang 一 dengan 切 penuh 佛， hormat. 一切菩萨 Kemudian 摩诃萨， para Buddha 很多的道 Bodhisattva. 场到这边就结束了。你奉请了佛，奉请了菩萨，怎么可以没有奉请他的第三身教令轮，叫金刚明王？所以金刚明王龙天空行护法这一 Kemudian 句 yang 一 juga 定 yang 要把 terpenting 它加 adalah 上去，你 mengundang 可以省略。 pada 最后 Wajra 面南无 dan 妈 Wajra 哈波 Dharma 耶波罗 Pala. 蜜多这一句话的意思叫总集十方招请，因为马哈波耶波罗蜜多代表了无 Namo 上 Maha 正等正 Prasna 觉，也 Paramita 代表了 yang 金 berarti 刚经。 Anuttara Samyak 所以《金 Sambuddha 刚经》的主尊就 atau 是波 sutra 叶 dan 佛 juga 母， Sutra 也 Wajra 是根本上是讲念 yaitu 这句马哈波耶 dengan 波罗蜜 Adinata 多，为什么 Bhagawati 力量 Prasna 这么大？ Paramita. 是因为你等于奉请了波叶佛母，自然 Sehingga 而 sama 然波 dengan 叶 Anda 佛母 mengundang 以下 Bhagawati 的所有 Prasna 的诸尊， Paramita. 包含所有的空行永护，等于全部奉请。所以为什么最后要加这一句？ Sehingga sama dengan 这给 mengundang 大 para 家 dakini dan para daka. 提点一下。接下 Sehingga 来这 Namo 个 Mahapoe Polomito adalah 第九 itu 栋，有一个 sangatlah 叫做 penting. 加持百字明咒。那有 Kemudian 人 pada 问 bagian nomor 为 9 什么 yaitu 护摩前 adalah 要念百字明咒？ menjapa 刚刚不是 mantra 说护摩后 sataksara. Biasa 还记 ada 得 baik 吗？ yang 我们 pertama 讲 mengapa 做护摩的灌 sebelum 顶有 melakukan 两个主 homa 尊，一个主尊 menjapa 就是 mantra 大如来， sataksara. 第二个主尊就是金刚萨埵。 Biasanya 那这两个 biasanya 主尊 juga 是 di 密 dan 教的 kenapa 教 tidak 主， dijapa juga 所以在 kenapa 护摩之 tidak 前的 hanya 前行 dijapa 当 pada 中， akhir 我们 saja. 加持百字明咒3遍也好，或者7遍，或者是你想要什么变数，你看你自己的时间。在前行加持百字明咒的意思是 Pada 请 tahap awal menjapa 五 mantra 方佛 sataksara 的法 yaitu 王子来加持我们，
要进行 mengundang 了护摩的一 pangeran 切的 dari 种种 pacar 因缘，Diana, 一切 Diani 如仪 Buddha, 如法，得到密教教 supaya 主的传承加持，而 mendapatkan 且也 kekuatan 亲近 adistana 你的 sisial 师 dari 父印 guru 度，Tantrayana, 这个重点在这里。 sehingga 这 mendapat 10动 adistana dan 念 segala 莲花童子心 dan 咒，会 segala 看到的 ritual 写 dapat 上 berjalan 不 dengan 同的 lancar. 变数，一样的依 Kemudian 照你 menjapa 的 mantra 时间去 maguru, 做调配。如果你有 sesuai 时间，你就 dengan 念108遍；如果没有， sesuaikan dengan 你 waktu 就念 Anda. 81遍。重要的是，我刚刚前面讲了，你有没有拿出你真正的恭敬心？你如果 Yang 拿出你 terpenting 的心， adalah 短短的 apakah 这 Anda 10遍， memiliki 你观想根本上是显 kehormatan 现， Anda. 请师尊 Baik 传承 itu 大家 Anda 子，那么 visualisasi, 这一 Anda 动 berjapa 就会 dengan 有它的效力产 sedikit 生。 saja seperti 21 kali, 接下来 namun 转 Anda 珠明， visualisasi dengan sungguh-sungguh, 请助 maka 教 akan 把 ada PPT 放到这个 ada kekuatan adistana yang luar 千转轮这 biasa. 个地方。 Kemudian selanjutnya adalah adistana pemutaran Japamala. 好，其实这个护摩当中的转珠明啊，转珠明有很多 Pada 很 pemutaran 多的 Japamali 这个方式，很多 memiliki 人每个 banyak 上师 cara. 可能做的 Setiap 都不一样。 acarya mungkin 为 juga 什么我在这边 juga 放这 berbeda. 个千转 Dan 轮 di 法？ sini 其 saya 实 menaruh 师 yaitu 尊 千 想 转轮 教的密 法. 教的千转轮法跟转珠 Dalam 明有基本共同的结构。这个 itu 结构在哪 memiliki 里？ dasar yang 构 sama 思 dengan 第一个， istana pemutaran 顺便示 Japamala. 范给大家看。 Saya akan 你右手 praktikkan 取念珠，而且要 tangan 拿着 kanan 母 mengangkat 珠。什么叫母珠啊？就是你念 dan 珠这 memegang 颗最大颗的这一颗 butir 叫 utama 念 dari 珠， Japamala. 用右手大拇指拿着这一颗母 Angkat 珠， dengan 然后观想你的本 dengan 尊 jari 这一 jempol, 坛法的主尊显现在虚空中， kemudian 放光加持， visualisasikan Adinata Homa 然 muncul 后 di 卷 hadapan dan memancarkan cahaya. Kemudian 卷 Lingka 于左手， kemudian 卷到左手以后，一样的 gulung 观想这个 sekali 本尊放光加持， ke 再 ke 放到 tangan 右 kiri. 手。 Kemudian 如 visualisasikan 果以 Adinata 大 juga 转珠 memancarkan 明来 cahaya. 讲，你这个时候转3圈，代表你 Kemudian 整个 putar 念 sebanyak 珠 3 都转 kali. 清净了，而且也代表法 Yaitu 轮常转， visualisasi, 你就可以 yaitu 把 berarti 念珠 Japamala 拿起来， Anda 这个叫加持印， diputar 恭 menjadi 请本 bersih, 尊加持 kemudian 这个念 diangkat. 珠。右手再到 Visualisasikan 左手，再到 Adistana 右手，再到双手，什么意 memberkati 思？ Japamala. 本尊亲近你的右手，亲近你的左手， Kemudian 亲近你 yaitu 的全身，然后 kenapa 你再把念珠 dari tangan 挂到 kanan tangan 身 kiri 上以 kemudian 后， kedua 代 tangan, 表了你 yaitu 的全身 berarti 都清净了。所以 membersihkan 稍微 tangan 打 kanan 破 Anda, 不 tangan 同的 kiri 体 Anda, 位， kedua tangan 拿 Anda, 右手 kemudian 拿 taruh 供品比 kembali, 较干净，还是左手拿供品比较 kemudian 干净？在这 kenakan 边你要 kembali 有一 yang 个觉知。 berarti 你做了转珠明之后，就 visualisasi, 代表了 yaitu 一 berarti 切 seluruh 清 tubuh 净， Anda 就没有 bersih. 什么左手比较干净还是右手比较干净的问题了。行者 Sehingga 脑袋 makna 中 dari 不要 pemutaran 有这样 Japamala 智慧的 yaitu 念头， adalah 否则只会障碍你自己。 segalanya suci 再 dan 进一步跟 bersih. 大家讲，其实在做这一动的时候，我们如果有给师尊灌顶千转轮法，你在转珠明的时候顺便做千转轮法更好， Dan 代 saya 表你 beritahu 这 kepada 一 saya 坛 bila Anda 护摩 telah 一 menerima 坛 bisikat 化为 Chenchuan 千坛， Lunfa, 千 Anda 坛化 boleh 为 pada 万 saat 坛。 melakukan pemutaran 我再做一 Japamala, 次， Anda lakukan 右 sadhana 手取 Chenchuan 本珠， Lunfa. Saya praktikkan kembali, yaitu tangan 唵 kanan memegang 烂所好。这个烂字就是火天神的 butir 种子字， Japamala, 所以 butir 刚刚 utama 有一张 Japamala, yaitu PPT 有一个 Japa 三 mantra 角 Om 形的 Lan 火轮， Soha. 请助教放给大家看。三角形的火轮中间有一个蜡字， Cakra 这个就 api 是 yang di 烂 sini 字三千 adalah 灭罪火轮。 Lan. 这个火轮就是你念 Inilah Om 烂 cakra 所好 api, 的时候要观想的。 Om Lan 这个 Soha. 咒 Anda 语叫做一 visualisasikan 切清净， cakra api 全 ini, 部包含 ya 你自 berarti 己， segalanya 还有 bersih. 你外在的一切的 Bahkan 时空， ada 一切的 bahkan 供 diri 品， sendiri 全部化 segala 为清净。 segala sekitar Anda berubah 再 menjadi 来 bersih. 卷珠于左手 Kemudian ，Om lingkari 怀卢迦那玛拉索哈， Om Waidu 诸 Chana 清 Mana 净，请 Soha. 本尊加持你的这一条念珠清净。再放到 Japa 右手， malam jadi bersih 接 dan 着莲 visualis 花 dan 合掌， berubah segalanya 然 menjadi 后 bersih 捧 dan Japa 珠 malam Anda 于 bersih. 额头前，观想这个大日如来放光加持， Visualisasikan 然 Buddha 后 Warucana 虚空中 memancarkan 出现 cahaya. 法轮，法轮再出现1000条念珠，1000个你自己，然后念诸 Di 天舍 angkasa 教供法 muncul 轮，我 1000 今 diri 急 sendiri 转 dan 千 1000 遍 Japa 轮， malam. 心如法来现密意，一一如真光分明。这个就是千转轮的法。那今天 Ini 不是 adalah 要跟大 Chenchuan 家主要 Lunfa. 介绍这个，只是跟大家说，其实千转轮法跟我们的 Chenchuan 转珠 Lunfa 明是有 dengan 关系的。 pemutaran Japa malam 最主 memiliki 要这一 hubungan. 动就是清净你身上的念珠，然后你带在身上以后，也代表你这个身体
深坛城的清净。Kemudian 在 Anda 接 setelah 下来 melakukan 做 10 护摩 pemutaran, Anda 进行的 kenakan 时 dengan 候，tubuh Anda 因为这个 dikenakan 执法者本身、行者本 di 身是 tubuh 必须 Anda 要透 sama 过 berarti 印 dengan 记、Anda membersihkan seluruh 咒 tubuh 语以 Anda. 及观想，引请虚空中所有的本尊下降到护摩炉，甚至下降到你的身上。为什么本尊可以进到你的身上的前提是你的身坛城是清净的。那如何清净？就 Sehingga 是 dengan 用 demikian 转 Anda 珠的 dapat 加持。mengundang Adinata 所以大家不 serta 要小看哦， para 转珠 Buddha 能加持是 Bodhisattva. 在加 Namun 持转 dengan 珠，不是的， dengan 重点 perlu 是它 diingat 是在帮 yaitu 你内外统一， kesucian dari 一 tubuh 切清 Anda. 净。跟大家讲，第12栋 金 Pada 刚铃 bagian 杵 12加 yaitu 持供品， adalah 念供品 Adistana 咒 Sarana 唵 Puja 贝扎哈 dengan 萨。那我查不到这个 Wajraganta 咒语的来 kemudian 源，有空可以 mantra 请教长老，应该是 mantra 师尊当初所传的。总之，我们 pemberkatan 就跟 Sarana 着 Puja 师 Om 尊当初所 Pecahasa 写的仪轨，念 Om 贝扎哈萨49遍。那这边 sebanyak 至于 49 kali. 到底是不是49遍呢？看主坛 Apakah 上师， 49 kali? 看这个主 Kita 法者 lihat 他 pada 摇金刚铃 upacarika. 杵的观想。如果他摇的比较久，你也不一定要念到49遍就停，你可以继续念。如果他早就念完， Yang 你们 terpenting 也不一定 adalah 要把 bila 49 Anda 遍念完， japa terus 就是看 menerus. 这个主坛的弘法人 Tergantung 员 pada 他如 upacarika 何带领。 bagaimana 那么摇金刚铃杵的 beliau 时候，怎么样加持供品？ melakukan 所以这一 adistana 栋 dengan 加持的 Wajraganta. 供品，主要是在 Lama 向 dari 本尊 pemberkatan 透 dengan 过你摇金 Wajraganta. 刚铃杵所放出来的光明，清净所有的供品。 Ya- 因为我们知道，在 Yaitu 准 dengan 备供 adistana 品的过 dari 程当中，或是这些供 Adinata 品本身的 melalui 制 Wajraganta 造当中，一 ini 定都有它的污秽，而 memberkati 且 seluruh 准备 sarana 供品 puja 的 berubah menjadi 所有的义 bersih. 工同门身上，可能他的气也不干净。我们希望下炉的时候，这些贡品都是清净的。所以在仪轨的前行当中，再三的清净贡品，是希望把这些贡品上的晦气给它去除掉，全部都化为清净的意思。所以这一栋也是一个很重 Mentransformasi 要的。 dari 接下 segala 来第 sarana puja 13栋 dari yang 就 memiliki 是在 hawa kotor 做 berubah 升 menjadi 起的 seluruhnya 准备， murni. 一样的，我们每个 Kemudian pada 进 tahap 行都要 inti 结这个护摩祖尊的心咒 membentuk 10 mudra 他的咒 dari 49 Adinata 遍， menjadi 来 mantra 来 Adinata. 请他降临到坛场。我跟大家 Memohon 讲 Adinata 是怎么 untuk 做的。 hadir dalam 只要我在做 altar 这一栋 mandala. 的时候，我已经观想这个 Seperti 祖 saya 尊 sendiri, 以及他所有 saya 的眷属 visualisasikan 降临 Adinata 到 ini serta 护摩 kerabatnya 炉的上方， hadir di 准 atas 备接 tungku api 受 homa 供养，就是 dan 他已经 bersiap 到 untuk 了。 menerima sarana 那 puja. 有人讲说，那上次我们没有灵觉，我们没有像师尊一样有天眼、天耳，可以感受到祖 Ada 尊 umat 有 yang 没有来，那 bertanya, 怎么办？ bagaimana kita bisa 一 mengetahui 样的 Adinata 概念， hadir? 你只要拿出你的 Yang 恭 terpenting 敬 adalah 心，还有你的 ya, 手印、咒语 yang 的观 terpenting 想，一 adalah 切都 Anda dengan 像 penuh 我们 rasa 上次所 hormat 传授你的 dengan 一 membentuk 样，一切 mantra, 如法，只 visualisasi 要 dan 照着 baca 这样做， mantra. 它一定 Bila 会 Anda 到。 ikuti sesudah 为 ini, 什么呢？ maka Adinata 因 pun 为 pasti 所有的 hadir. 本尊， Mengapa 甚至 demikian? 是菩 Dikarenakan 萨、 segala 金刚神， Adinata, 包含 para 天 Buddha 部， Bodhisattva都 Dharmapala, 有 para 他们的 dewa 三昧耶。三昧耶 memiliki 是写 samaya, 着本尊跟这个宇宙 ikrar 之间的一 samaya, 个连结。只要你把你自己这个环 yaitu 节做好， keterkaitan 他 antara 也必 sadaka 须依 dengan 照他自己 dengan 清净的 angkasa, 誓愿来下降接受你的供养，来给你赐福。所以为什么 dengan 密 ikrar 教十 samaya 大戒 hadir 有一条叫做 dan 密宗 mendatang 行 untuk 者 menerima 自允 hujana. 不如佛，自运不如佛，损苦自运不如佛。为什么？因为你常常觉得你自己没有力量，你自己做不到，你自己怎么样怎么样。第一个，你是在不相信你自己根本上师的传承，你不相信根本上师所传授给你的真佛密法是真的，你也不相信你自己可以借着这个真佛密法修持，达到成就，最后即生成佛，你都不相信这些，那你何必来修这些密法？所以我一直跟大家建立的观念是，不要以为你在做护摩，只是在做护摩，他在 Jangan 建立 Anda 你 anggap 所 Anda 有 melakukan 心法 homa, 上的一 hanya 切的 melakukan 基础， homa. 还有正确的 Namun 观念。如果没 segala 有， dasar 你在 yang 做护 dasar 摩 Anda 也只 harus 是在 Anda lakukan 挡 dengan 布待 tepat 戏， dan juga Anda 在 memiliki 在 pandangan 那 yang 个画 benar. 手印，你只是在给鬼神笑而已。我们作为真正的密教行者，不可以这样。 Sebagai 第14 sedekah 栋 yang 金刚棒 sedekah 开路 tantra 解决， Anda perlu 助教们 perhatikan 把 PPT 放到师尊点 segala 火。 hal. Kemudian 这个金刚棒开鲁结 Shima 界， Bandana 这个 dengan 是 tongkat 假 wajra. 设这支笔是金刚棒，师尊所教授的是这样，你去请大家去看这 Apa 个 yang 师尊在台湾的 ditransmisikan 东 oleh 西 Maha 做护 Guru? 摩，还
还有在彩虹雷藏寺 Seperti 做 pada 护摩，gambar 师尊 yang 都 Maha Guru 会 lakukan. 亲自用金刚棒到颅口的地方做结界。很多人一直问 Maha 我，这 Guru 个 melakukan 点 sima 这个 bandana. 金刚棒四角的结界有没有一个顺序？我只能跟大家讲，我观察师 Apakah 尊 ada urutannya? 顺序是这样：师尊先敲 Setelah 几下 saya 离他最 saya 近的地 lihat 方， yaitu 敲 Maha 七 Guru 下 ketuk 左 dari 边， tujuh 敲 kali, 七下 kemudian 右 di 边， kiri, 在最后 kanan, 七下前方。有时候前方太远了，师 kemudian 尊会敲 paling depan. 东北方，也就是右前方的位置七下。这每七下所代表的意思，你要 Ketuk 观 sebanyak 想 tujuh 红 kali. 光射出 Anda 去，红光 visualisasikan 所射到 cahaya 的 merah 地方 keluar, 越远越好。 melesat. Semakin jauh semakin 远的 baik. 地方多远，就是代表你这个结界的范 Sejauh 围有多远。 apapun, 那 sejauh 最 apapun 后 itu, 七下 itu 是不是 menandakan si 敲内 bandana 轮， Anda dapat sejauh 或 atau 者 sejauh 是 apa? 这个护摩火堆中间有一根大的护摩木的中心，敲这最后七下的重点是 Kemudian 请 ketuk 7 火 kali 天神 terakhir 下降，这个 pada 一定要知 dalam 道的。 tungku api 敲 homa. 七下， Pada 请火天 tungkunya 神 di 下 dalam 降， tungku ataupun tongkat yang 然 berada 后 di 敲 dalam 四 tungku 周是四 itu 周的结界。 melambangkan 那么顺序就 berarti 是师尊 mengundang Dewa Agni untuk 师尊 hadir. 示范的下面七下，左边七下，右边七下，前方七下。啊，我个人是我一直去看师尊所主持的护摩，看了不知道几十场，从以前我就学这样子学，啊，希望 Saya 这边 sendiri 跟大家分享，大 perhatikan 家可以去看师尊的 dari 影 apa 片。 yang Maha Guru 接下来 transmisikan, apa yang Maha 直 Guru 接到点火 contohkan, 了，贡品下炉演化 kemudian 上。 menyalakan api 这个 untuk 点火 mudra. 有一个重点，这 Dalam 个我 menyalakan 们 api 必 memiliki 须在 satu 护 poin 摩炉 penting. 当中先燃一点这些油，因为这些油是助燃的。然后你 Ya, 的这 pada 些 dalam tungku api homa 那 kita 些香 tuang 啊，那些 sedikit minyak 金子必须要给 untuk 它有 membantu 空气， memudahkan 不 dalam 要说 penyalakan 叠得 api. 非常的密，因为你知道这个火下去之后，刚刚有讲到火要燃烧要旺，它是必须要有氧气助燃的，所以你必须叠的人叠的事业 Dan 精良， dalam 或 tungku 者是诸 api 法 homa 者， dalam 你在护 penyusunan 摩前你 tungku 就自 api 己要 homa 先去 tidak 看 boleh 它叠 terlalu 的状态 merapat. 是不是好，然后 Bila 下去的时候 tidak, 是不是点得 sirkulasi 好，因 udara 为 tidak 如 dapat 果 berjalan 点 dengan 火的 lancar 瞬 sehingga 间火 api pun 熄灭 sulit 了， untuk 代表灾难。 menyala. 所以点火是 Dikarenakan 非 bila 常 api 需要 tiba-tiba 注意 padam 的，所以 selama api 像 homa 上次我 melambangkan 有时候出 bencana. 去国外弘法，大家喜欢做这个所谓的藏式护摩在外面，有好有坏。好就是它烧得旺就很旺，如果外面下雨，那个雨淋到那个金子都湿的，点都点不起来，那个是吓得要死的，所以就赶快要请旁边的人啊帮忙一起把一些助燃物一起放下去，所以点火这一动很关键。至于它的 Sehingga 有没有特 penyalaan 别的 api 观 dalam 想， api homa 师尊 ini 没有 adalah 在 hal yang 讲 sangat 解 penting. 护摩仪轨当中有怎么样观想，我自己本人我就是想， Maha 你 Guru 点 tidak 的这个 menjelaskan 火 secara detail 等于是本尊的光明 visualisasinya. 下降，还有火天神的口打开， Namun, 然 bila 后 saya sendiri 把 adalah 这些 saya 贡品 visualisasikan 化为 Adinata 光，整 memasakkan 个 cahaya dan 准备要燃上虚空。我会 Dewa 做这个 Agni 火 membuka 清 mulut. 净的观想，这个是我个人啊，不一定要照我的。 Ini adalah cara 然 saya 后 sendiri. 接下来贡品下炉， Kemudian 后 memasukkan 面的 sarana puja. PPT 会提到这个火天神讲的，他跟师尊讲贡品要怎么下炉的顺序，我们可以先放到那一页没关系。讲这个之前， Bagaimana 由于我刚 urutan 刚跟大家 masukkan 报告过 dalam 了，我去看了师 memasukkan 尊 urutan 亲自做护 sarana 摩的 puja. 影片，大家可以从哪边开始查呢？2018年9月以前，师尊在彩虹雷藏寺做护摩的时候，都还是亲自做，因为那时候外面的炉还没有做好，所以大家要怎么样去学习这些顺序，包含这些步坛，请大家 Sehingga 去看 bagaimana 根本 Anda 上师亲自做的 Anda 护摩最准。那我是有去 bagaimana Anda 回 dapat 去看， mengetahui 看那 urutan-urutan 他日 dari 常常受托摇 masukan 摆助 pesara 念， puja. Anda 或者很 dapat 多人 nonton 本尊看师 video 尊是怎么样 eh, 下贡品 acara 的，他的 Pihoma 顺 dipimpin 序， langsung oleh 怎么样 Maha 点 Guru, 火啊，这些都是 terutama 从 di 根本上师的影 Rainbow 片来的。 Temple. Anda dapat 这个 melihat dengan 重点是 jelas. 在于，一般我们都以为啊，护摩开始了，马上就下贡品了，其实根本上是下的第一个贡品叫做护摩木。每一坛都是这样的。我 Pada 跟在 saat 师尊 melakukan 身 api 边的时 homa, 候，看 persembahan 师尊 pertama 下护摩木也是这样 ditaruh 的。 dimasukkan 我去 adalah 请 kayu 教 homa. 连结上师，连结上师最早跟在师尊身边学法的，他也跟我说要先下护摩木。 Yang 所以 pertama 很多 dimasukkan 道 adalah 场 kayu 可能没 homa. 有这样做，那我 Mungkin 就 baik wihara 不 tidak 明白。 demikian. 那如果你们有可能有一些
不同的意见，我们可以请长老、上师去请示师尊。那么我看影片，师尊确实都是先下护摩木。那么 Jadi 稍 saya 微跟 sendiri 大家 lihat 讲 dari 这一 video 动该怎么 dari 做。Mahaguru yang 这 pertama 个 kali masukkan 护摩 adalah 木 kai 护摩木 homa. 的前方会摆一些贡品，一般来讲会有 Di 黑芝 depan 麻、tungku 白 homa 芝麻、beberapa juga 蜂蜜、disusun beberapa 牛奶，还有冰 persembahan 糖这些 wijen 东 hitam, 西。wijen 其中一 putih, 个非常重 susu, 要的就是 madu, gula, 也是上回有跟大家讲的，要是要沾墨汁或者是蜜的地 dan 方， juga 红色的蜜、黄色的蜜，这个蜜最一开始是要拿来沾 madu 护摩木的。然 yang 后 digunakan 顺便跟大 untuk 家讲，所有 mencelupkan 的 kayu 贡 homa. 品、装贡品的器皿 Segala 当中的内容物一定要装到2/3，也就是8分满，代表恭敬。你不要一个碗大大的装， segala 下面是满 persembahan 子， yang ditaruh di 这 dalam 是很 wadah 难看的。 mesti 你要装就是 kira-kira 装 memenuhi 满遍。 80% 所以 dari 依据你 wadah 的炉大小，你的炉大，你准备的东西 sehingga 就可以大；炉 sesuaikan 子小，你就 dengan 不要准备太多。 dengan 每一个 besar 你准备的，就算它 dari 是小 tungku 杯的，你 ukuran 还是 tungku 把它 Anda. 装到8分满的这个意思。所以主坛的前方会有一个盆子，里面有蜜。那么 Sehingga di 主 depan 场者， upacarika 好像比如 terdapat 说我做 beberapa 护摩， persembahan 我就 wadah yang 拿起来， berisi 把护摩木拿起 sarana 来。 puja. 拿 Kemudian 起来之后，第一个动作就是我是这样，先 angkat 平 dari 放 kai 上内 homa 心， yaitu 代表这个本 angkat 尊放 setinggi 光加持 alis 这个护摩木，它摄受这个护摩木 yang 上面 berarti 的祈 Adinata 愿因子。 memberkati 接 Akai 着， Homa 刚刚 segala 的讲注 harapan 明为什么这么 ini. 重要？师尊讲的， Sehingga 护摩 tadi 木 tadi 后你的 Japamala 念 itu 珠 begitu 一 penting 下 yaitu 或者是 setelah 3 Anda 下， angkat 有时候 Anda 刷一下， kemudian 代 gesekkan 表 ke 护摩木也清净。 Japamala 清净 yang 了之 berarti 后，就可以 Kai Homa 拿 Anda 这个护 bersih 摩木 kemudian celupkan ke 上 dalam 面这一头沾一下 ke 蜜， dalam 下面这 ke 一头 dalam 沾一下 madu 蜜， di 然后 atas dan 口 bawah 中默 Anda 念 celupkan 默 madu 念，转苦为甜，把一切 kemudian 灾 dalam 难去除，然后 hati 下毒。 Anda 这个 Anda 是 japa 形 cuan 式上的 kue 重 tian 点， ya 大家都知道的。 mengubah 我 penderitaan 要跟 menjadi 大家 hal 讲的 yang 重点 manis. 是，我自己做的是这样。 Segala bencana dapat 行者点火 tersingkirkan. 之后，我自己会观想，我已经变成本尊了，所以我在做的一切的动作， Sehingga seperti 一 saya 切的咒 sendiri, 语， 哪 ketika 怕 api 是 telah 语 menyala, 言， saya sudah 全部 visualisasikan 都 diri 代 saya 表本 sebagai 尊。 Adinata. 这个时候，你拿起来加持这个护摩木的时候，依照你这个护摩的 Ketika 祈 Anda 愿， 它 mengadistana 可以 kayak 分 Homa, 息 Anda 灾， sesuaikan. 可以分增益，可以分敬爱，可以 Anda 分 doa 除障， sesuaikan 种 dengan 种。 doa Anda. 然而，每一个人的报名表，每一个人的护摩木上写的祈愿，绝对不会只有治病，也绝对不会只有求财。大 Namun 家喜欢 什 kayak 么样 Homa 都 yang 写， ditulis oleh 什 semua 么 umat 样 itu 各类的 memiliki 内 itu 容祈愿都写。 menulis doa 所以 yang 呢， berbeda-beda 护法者要知 sesuka 道， hati. 用 Sehingga 本 upacaraki 尊的 perlu 力 tahu 量、本尊的意 dengan 愿来 kekuatan 行使 Adinata 一切的方便法。所以我自己跟 untuk 大家讲，我拿起 memenuhi 来， 观 untuk 想 memenuhi 自己 segala upaya 是成本 kausalia. 尊，所有的 Saya 眷属、 visualisasikan diri saya 屋 sebagai 主 Adinata, 加 segala 持这些 kerabat 护摩木， Adinata 然后放补 memberkati 色光， Kai 补是 Homa 什么 ini, 色光？就是习 visualisasikan 真念珠， memancarkan 习斋增益、敬爱、 memancarkan 超 cahaya 5 度、除 warna 障， yang 种种的祈 berarti 福，种 Santika 种一切 Pastika 的功 Wasikarna 德， Bicaruka 全部 dan 祝福来 Ratna 加 segala 持 hal 报名表，加持护摩 memberkati 木，加持众等的 Kai 祈愿。 Homa ini 然后还有 memberkati 一个 segala 重点， harapan dari para 这个 umat. 时候如何让你的祈愿有效？在密宗到佛地 Bagaimana 讲经的时 harapan 候，师尊 Anda 讲过， dapat 你的 terkabul 祈愿要让本尊听到，有一个重点， 观 yaitu 想你自己的舌头化为金刚杵。 visualisasikan 所以 lidah 我 Anda 在做 berubah 护摩的时候会 menjadi 观想自己 wajrah 的舌头 dorje. 化为金刚杵。虚空中的本 Sehingga 尊 saya 下 pada saat 降， melakukan 大家 homa, 都 saya 知道了。 visualisasikan 你 lidah 要 saya 观想 berubah 这 menjadi 个尊 wajrah 他的衣 dorje. 服飘动，他手上的法器在动，眼睛在眨眼，这些东西都要观想。 Sehingga pada saat 然 homa 后 Anda 还会观 visualisasikan 想一 Adinata 个重点， hadir, 当我拿 jubahnya 起护摩 bergerak 木的时 goyang, 候，做了这 mata 些观想 berkedip, 以后， segala segala 本 dharma 尊 yudha 在虚 bergerak. 空中对你点头，点头表示他知道了你的祈愿，他也接受了你的祈愿。所以在密 Kemudian 教的种 visualisasikan 财神法里 Adinata 面有一个观 menganggukkan 修的 kepala 重点， berarti 你 adalah 观想， Adinata telah 当他光明 mengetahui. 出现以后，你要观想他的本地金刚萨埵。你行者跟他祈愿以后，你要观想红财神对你点头，这个是异曲同工的，异曲同工就表示本尊摄受了。所以整坛护摩 Yang 的重 berarti 点 Adinata 就是 telah 这个， menerima. 再三的祈愿，再三的祈求，
把你的重点讲清楚，而且要很诚心的拿出你12万分的敬意，Terus-menerus Anda 这样子你的父母才会 dengan 领验。segala penuh 这个就是做 kehormatan, 父 segala 母这一 ketulusan 段的重 hati 点。Anda berdoa. Ini 好，adalah kiat yang 看 terpenting dalam 下一 api 个 Homa. 下一栋。哦，讲到这个，很多的道场在做护摩的时候，喜欢帮主坛上师准备了一大箱、2大箱、3大箱的护摩，那根本是烧不完的。所以，请道场要控制给主坛上师下的护摩木的量，因为护摩木其实它虽然是木头，它是易燃，但它其实不好烧，尤其是像今天向华的样师帮我准备的这种，它是有厚度的，它不是一个一薄片的。如果有厚度的，它相对的要花更多 Baik 的 dari 时间去 wihara 烧。biasa 所以 menyiapkan 我，kepada 我们 Upacarita 第一栋下护 banyak 摩木铺上去以 kai 后，homa hingga 你要考量 dus-dus. 到 Namun 它 sebenarnya 后 kai 续燃 homa 烧的空间。 meskipun dapat 如果 terbakar 它没有 namun 空间燃 juga 烧，你再一直 sulit 下 untuk 供 langsung terbakar. 就会出烟。所以这个护摩木只是象征，大家到场要控制给主坛上是下护摩木的量，不要想说哇多全部下就好。一坛护摩它要变成殊胜吉祥了，需要有很多的缘起哦，我们的概念一定要清楚。好，那么接下来可以跟大家讲了，师尊在影片当中，他下完护摩木之后，第一个下的贡品 Kemudian 就是 setelah 刚刚跟大家讲的黑 setelah 芝麻 membakar kai 供 homa, 黑芝麻下，kemudian adalah 除了供养火 masukkan 箭以外， persembahan itu 供黑 wijen 芝麻也 wijen 表 hitam 示去除所有的灾难。接下来师 yang 尊会供 melambangkan 白芝麻， menyingkirkan 白 segala 芝麻可以 bencana. 供 Kemudian 白 wijen 珠 putih. 尊。什么叫白珠尊呢？就是像观世音菩萨这 Wijen 些 putih 实 dapat 在的诸尊， dipersembahkan kepada 都是 Adinata 称呼为 putih, 白珠尊。像度母 Adinata 其实也是 Santika, 白珠尊，熄灭 seperti 一切的 Bodhisattva 灾难， Avalokiteshvara 善 Dewi 业 Tara 增长，你所祈求 dapat 的 menyingkirkan segala 善愿能 bencana 够 dan 完成。 meningkatkan 那看 segala 这个五色豆， jodoh yang 我 baik. 自己观 Kemudian 想 ada 是 kacang 想 lima warna. 五色豆代表五 Kacang lima 方佛 warna 下降来放光，也代表我刚刚讲过的 melambangkan 习真怀珠宝，所有 Pancadhyani 的祈 Buddha 愿 muncul, 能够圆满。 hadir 好，这个 ataupun 意思。然后师 yaitu 尊还有跟我们 Pancakarman. 一碗是白糖，一碗是白米。 Kemudian gula putih, 白糖这个 beras, 糖在护摩里面也是一个 gula 很重要的贡 putih 品，表示化苦为甜， melambangkan 把所有的苦 mengubah 难给它 dari 熄灭掉。 penderitaan 众 berubah 生 menjadi 本来 kemanisan, 要受的苦难，由于我供糖的这个 yaitu 比 dengan 喻， kita 把苦难给化解掉， mempersembahkan 让所有的一切 gula 生活都变 putih 得富裕，甜甜蜜蜜。 mengubah dari bencana dari 供白 segala hal 米， yang tidak baik yang 米 tidak 就是代 mujur 表资粮， berubah menjadi hal 所 yang 以 baik. 七福神里面大黑天神在东密的形象，他的脚底下就是踩着2个大 Kemudian 的 beras 米 putih 袋，所以人家说什么叫资粮袋？资粮袋其实就是米袋，米代表资粮。 yang 所以不管 melambangkan 等一下我们接下 syambara. 来讲到什么样的贡品，它有一个最重要的口诀，就是由一变多，由多化而无量， Yang terpenting 遍 dari 满 cara 虚 puja 空 yaitu 无 adalah 善 dari 无他， satu berubah 到 menjadi 全部 banyak 的 dan dari banyak 本 berubah 尊摄 menjadi 受。 hingga tak 这个 terhingga. 时候有同一 Kemudian 轮， dipersembahkan 那我 kepada 们要不要 Adinata 观 dan 想这 seluruh 个本 Adinata. 尊手拿这些贡品呢？还是要观想，如果你供鸡腿的话，这个 Namun 本尊要不要咬 bagaimana 鸡腿， kita 还要吞下去啊？ visualisasikannya? 那师尊有一次开始讲，这个众生的问题是 Mahaguru 问不 pernah 完的，你问一个就会有 pernah 第二个， bertanya, 第二个有第三个。 Mahaguru pernah 师尊的结论是， memberitahu 我们不需要观想 kita 他做的这 tidak 些 perlu 动作，因为他不是人， visualisasikan 你只 secara 要观 khusus 想 seperti 这些东西 Adinata 变化了， menggigit, 所有的主 menggigit 尊自 makanannya atau 然而 lain-lainnya. 然的会去摄受它，你的心意到了就够了，这个是重点。 Ya, namun yang terpenting 接 adalah 下 bila 来， hati Anda 请 niat 大家看到 niat 这一 Anda 页， tulus 有牛奶，有蜂 sehingga 蜜， persembahan 有 Anda pun 酒， dapat 有白 tersampaikan. 米，有冰糖，这些大家都很熟悉。但是有没有看到一个叫做供水？我 Kemudian 相 kita 信 lihat salah 绝 satu 大多 persembahan yang 数 unik 的 yaitu 人 adalah 做护摩是 persembahan 没有 air. 供水的，但是 Kebanyakan tidak 有 ada yang 天神 mempersembahkan 告 air. 诉师尊，做护 Namun 摩的 Dewa Agni 怎么样 memberitahu 供能 Maha 够 Guru, 供水是非常重要的，因为 persembahan 供 air 水 adalah 代表去 persembahan yang 除 penting. 5种欲望，也去除 Persembahan air 6道的 melambangkan 杂念， menyingkirkan 而且可以 segala 帮助我们得到 nafsu, 甘露，得到 segala 加持，也 pikiran 代表了 yang 清净。 buruk. 所以护 Sehingga dengan 摩里 demikian 面 Anda 有几 dapat 样东西 mendapatkan 不 segala 下雨，但 amerta. 是要供的。第一个就是水，你可以供水，你可以准备 Anda 水， dapat mempersembahkan 一样 air. 的拿起来观想变化，但是你不 Anda 下雨，你 visualisasikan 就交给旁边 nah, 的事业做好。 visualisasikan 等到 persembahkan 法会后 kepada 结收后， Adinata, 这个水才可以分给大家喝， kepada 代 Adinata. 表主尊摄受过了，给大家做赐福。
Namun, 牛奶 air 也 ini 是 tidak 一样，dimasukkan ke dalam 有两 tungku. 个做法。第一个做法，你供 Susu 牛 juga 奶表 demikian. 示得 Vis- 祈求本尊加持我们得到法乳灌顶，也代表熄灭灾难，因为它是 Yaitu 白色的， susu 灵验消 melambangkan 除 kita 啊，灾 mohon 难 kepada 消 di 除 atas 等等。supaya kita 因为 dapat 牛 menerima 奶它 abiseka 的这个密度比较 Dharma 高，它可 susu, 能会 susu 把 Dharma. 火熄灭掉，所以有几个方法。第一个方法是在炉口旁边稍微供一下。那么我请教过连杰上师，他告诉过我，以前师尊 Ada 教 beberapa 他 cara 供 yaitu 牛奶的 Anda 时候，早期是 dapat 在护摩炉 tuang 的四方 di 点四 samping 个角， tungku 表示供养四方土地神。这个是前 atau 辈教我的，我一并分享给大家。总之，牛奶不下炉，你要下一点 susu 点 tidak masukkan ke 其实没有 dalam 关系，但是你 tungku. 不要下太 Namun 多，会 Anda 把这个火熄灭。 tuang sedikit 第 juga 三个就 boleh, 是 yang 酒， penting api jangan 酒 sampai 是 padam. 供护法神非常重 Kemudian 要的贡品。一 persembahan 般我们拿起来 arak 供 kepada 一 Dharmapala. 整瓶，或者是拿一杯， Biasanya 记得 seperti 是 misal 8 satu 分满， gelas, satu botol, 然后供养之 satu 后， botol 念 arak. 一念， Setelah 观想 dipersembahkan, 这个酒化为 visualisasikan 无量无 arak 边 ini 无数之后，令所 menjadi 有 berubah 金 menjadi 刚神 tatringga 欢喜，而且它的 dan 力 membuat 量增 Dharmapala 长，迅 muncul 速的 sukacita 承办菩提事业。 dengan cepat 行者所跟他祈 melaksanakan 求的 misi 愿望都能 bodhicitta 够达成，所有 dan 的 segala 灾难都 harapan 能 dari 够化 Sadaka 解掉。 dapat terkabul. 那 Segala 供 bencana 养之 dapat 后，这个祭 tersingkirkan. 坛旁边会有2盆， Dan 一 biasanya di 倒 depan 倒 upacara 下 terdapat 倒下。 dua 为 wadah 什么分2盆？ dituang ke 因为 kedua 酒的 wadah 品种很多，一般来讲分白酒跟红酒，我们会分的原因是 dikarenakan 不要把它混在一起，白酒归白酒，红酒类、水果酒类归 arak 水 memiliki 果 banyak 酒、红 jenis 酒，因为 sehingga 这些 lebih baik 酒到时候可 tetap 以带赠 dibagi 给大 sesuai 家 dengan jenis. 回去做洒净，或者是大家喝一点，代表得到护法神的护持。所以讲到这 Dengan 个结 demikian, 界， arak yang telah 护摩 dipersembahkan Anda 贡品 dapat 当 jadikan 中有 untuk 2项 pemurnian 东西代 ataupun 表 umat 可以解 boleh 决， minum 第一样是 sedikit. 酒， Dengan 第二项 demikian 就是香水。 melambangkan 所以 Anda 酒 telah 跟 mendapatkan 香水 perlindungan 蜜 dari 你都可以 Dharmapala. 拿起来。假设是供酒，你可以用食指、无名指去沾这个酒，你可以 Dengan 弹一下这个护摩炉， persembahan arak Anda 代 boleh 表你 dengan 供养 gunakan 出 jari 去， manis 然后 Anda 弹四方， petik 也 jari 表 Anda 示供养四 melalui 方的诸 ke 尊，也 dalam 代 ke 表洒 arah 净的 api 意思。 homah ataupun 供香水一 ke 样， empat sisi yang 香水 juga 你拿起来 melambangkan 供，观 pemurnian. 想香水的香味 Kemudian 遍满四 parfum 方， juga 表示去除 Anda 一切的晦气， visualisasikan 而且 segala 得到十方 keharuman dari parfum 重重的护持 memenuhi 爱戴。 10 penjuru. 你点4个角，上 Kemudian 下左 semprot 右前后， semprot ke 表 empat 示 sisi depan 四方 belakang 众生都闻到香气来护持你以外，也 yang 代表着结 berarti 界。 10 然后 penjuru 你做 insan 护摩供的酒跟香 menerima 水都可 aroma 以分 harum 给同 ini. 门带回去，在除日的时候做洒净。所以为什么这些东西要留下来 Dan 很重要？ parfum yang 重点在这里。 dipersembahkan dapat 好， dijadikan 下一页。 sebagai pemurnian atau simabandana. 哦，这个马上进到手印了，没关系，我再跟大家稍微再讲一下。哦，当中还有这个七珍八宝啊，花香灯茶果，这个因为上一堂课有跟大家 Kemudian 讲过了，它到底对 segala 应什么样的气 persembahan-persembahan 球？ lainnya 大家应该在网络上或教义 disesuaikan 上都可以 dengan 查得到。 permohonan 重点就是只 apa. 要行者能够 Yang 赋予这 terpenting 些贡 adalah 品意义，而且它是容易燃 bila 烧的，它 itu 不 yang 会产 terpenting 生 adalah 报废性 sadaka 的， dapat 没有安全疑虑的，都可以下 menjadikan 口。 persembahan 那么 ini 你自己 memiliki 去做这个 makna 酒， dan 这 juga 个跟大家 persembahan 提 ini 醒一下。接 memiliki 下来这 dan 个 juga persembahan ini 做完贡品 dapat 的 dengan 供 mudah 养， terbakar 接下来要进到手印。 semua boleh 那么 saja. 手印 Kemudian saja adalah 密教里 mudra. 面，尤其是真佛宗，有一个重 Dalam 点， tantra yang 为什么 mudra, 可以比手印？师尊有讲过， mengapa kita boleh 东 bentuk 密的 mudra? 阿阇雷他们在做护摩的时 Tantra 候， acara 大 dalam 师里 tantra 面有 timur 一个袍，中间扎一层袍，外面还有一层大袍，叫大 mereka 褂。 mengenakan jubah 然后 yang 但 begitu 是他比 tebal. 手印是在这个 Mereka membentuk 袍里 mudra 面， di 这个 dalam 是不给人家看的，所以 jubah 叫密。 sehingga tidak 真佛宗 dilihat oleh banyak 上 orang. 师或者是弘法人员 Namun 做 acarya 手 dalam 印可以 dalam 比 Chan 出来，也 Pocong 不用隐藏。为什 dapat 么？ dilihat 是 oleh para 因 umat. 为 Mengapa 我们 demikian? 在 Dikarenakan 前行的当中一直在做结界， pada 金刚棒结 tahap 界、 awal 金 kita 刚忍 melakukan 术结 sadhana, 界、 kita 十 terus 种结界、 melakukan 九字真言， simabandana. 因为有结界的缘故，所 Dikarenakan 以 dengan 你 ada 可以 simabandana 画手 sehingga 印。为什么？ Anda dapat melakukan 因为手印本身 dapat 代表 membentuk 密 mudra. 教的3种力量的一种。手 Dikarenakan 印 mudra 代表 melambangkan 诸 tiga 佛菩萨的 tiga hal, 身。你当你的 yaitu 印 mudra 性比对了之 melambangkan 后，它 tubuh 变 dari 成一 para 种 Buddha 力量， Bodhisattva.
你随便 Dengan 撒 Anda 印，membentuk 它会 mudra, 伤害到无形中的鬼神。由这一点 Anda 可以 dapat 告诉我们一件事情：我们密教行 memiliki 者做 kekuatan 护 dan 摩， setelah Anda merelai 无 mudra 时 itu 做无遮 takutnya 大 dapat 罪，也就是你一定 menyakiti 要设 para 立结界， makhluk 而且这个 halus. 结界一定要很清楚、很稳固，要不然你做广大供养的时候，很容易有一些无形的鬼神会来跟你抢食。那如果你主坛的功力不够，你就会卡阴，你就会倒下去，因为这些 Sehingga 人 Sima 呐、 Bandana 就是 dalam 无形 melakukan 众 api 太多 homa 来 itu 抢，begitu 你 penting. 的功德不够分， Dikarenakan 你就完 banyak 蛋。 makhluk halus 所 yang 以 akan 为什 menerima 么每一些仪轨都 persembahan-persembahan. 要礼 Namun bila 法， kekuatan 而且 Anda 也要 tidak 再 cukup, 三做结 Anda 界， 包 akan 含 mudah 能够比 kesambet. 手印的原因在这里，这是师尊讲的。好，接下来跟大家讲真佛中的仪轨比手印的第一动就是做准提印，因为这个 Yang 是总 mudra 持印。 pertama yang dibentuk 好， adalah 上次 mudra 讲 Mahacundi 准提风的本 atau 日法的时 mudra 候跟大家 darah, 讲过，这个总 darani, 持印就代表了宇宙须弥山，中间 melambangkan 是山，这个是日，这个是 melambangkan 月，在 Gunung 须弥 Meru 山的周 di 围有一切 angkasa. 的天众围绕，所以准提印又叫做总持印的意思是这里。一 Ini 般来 adalah 讲， makna 第一 dari 个印 mudra 就是 Mecundi. 总持印， Mudra 第二 pertama 个是 dari bentuk 佛 mudra. 佛龛、 Kemudian 菩 mudra 萨、莲花合 Jinajik, 掌、 mudra Padma, 金刚合掌，代表 mudra 醒界 Wajranjali, 金刚神。第三动，接下 kemudian 来一般来讲是师尊传授的是说啊，直接比这个主尊的手印。我个人呢，在比主尊手印以前，我一定要结莲 se- 花童子手印，因为这是我们的 sebelum 根 saya 本 membentuk 主。 mudra nyata, saya 好，不可以 saya 忘。 membentuk 所以 mudra 在 Padma 结 Kumara 主 karena 尊手 ini 印前，我 adalah 们先结莲花童 adalah 子手印， mudra 因为根 dari 本 Guru 上， Silsilah, 请根本上是加持以后， memohon 你才 adisana 做 dari 这个 Maha 主尊 Guru, 的手印。譬如说啊，这 Anda 这 baru 个是 membentuk 要做 mudra 这个。 dari Adinata. 那么我自己是这样子，有时候我比手印会从上到下的原因是代表他们从虚空中下降的意思，这个是四部法 Saya 的一个 membentuk 关键的 mudra 口诀。 dari saya 我 membentuk 讲 mudra 四部法 biasanya 的 saya 原因是因为 biasakan 假设 seperti 在行 saya 轨， bentuk dari 你 atas 自己 hingga 就 ke 是 bawah 本 ini 尊，你不 melambangkan 用去做这 Adinata 个效果。 hadir. 我现在讲是讲给大家听，如果你自己觉得还没有能力，本尊还没有跟你在一起，你在一些巧妙的动作跟观想上可以帮助你去达到它下降的这样的祈愿的话，你可以手印由上而下，代表你也顺便观想他们从虚空中 Anda juga 降 dapat 到护摩 sekaligus 炉来， visualisasikan 含义 Adinata 这些都 hadir 是一个 di 象 dalam 气 tungku 场。 Homa. Ini adalah 那么 salah 做 satu 完这个 kiat. 佛、菩萨、金刚神、主尊、莲花童子 Kemudian Padma 之后， Kumara, 师 mudra 尊 Padma 最一 Kumara, 开始做的就是花、香、 kemudian bentuk 灯、 mudra dari Panca Puja, 茶、 bunga, 果。 那 dupa, 么这些手印， 师 pelita, 尊 teh, 讲， dan buah. 你有受过护摩灌顶的，你就可以比，这就是供印。其他的我上一堂讲过了，这些金刚上师在做护摩的，其他的很多108世的师尊没有传的，但是你会在法会当中看到，你就不要比。我现在只比一般同门会做供养的时候会做到的，所以 Pada 花、 saya 香、 saya hanya 灯、 mempraktekkan beberapa 茶、 mudra yang secara 果比 umum. 完之后，接下来就是做供养， Kemudian setelah 就是 melakukan 大 Panca 供养。 Puja, kemudian 除了做花 persembahan. 香灯茶果以外，你要观想所有你护摩炉旁边可见的所有的贡品全部变化，然后做观想， Visualisasikan 把它 segala 套上去。 pujana berubah menjadi banyak. 然后师尊在这之前，在 Transformasi. 做这个 Kemudian 花香灯茶果之前或者之后，师尊都有做过，会做一个放光 kemudian 印， sebelum 就是 melakukan 请诸尊来放光。这个印 mudra 就 Panca 是 Puja 2个十 ataupun 字 setelah 举起 melakukan 来 mudra Panca 放光， Puja, 你可以画一 yaitu 个圈，代 mudra 表圆满，然后你也可以交叉绕，交叉绕代表光 mudra 顶的旋转。啊，变来 mudra 变去，你可以想， cahaya. 譬如说 Ada 这个 boleh 主 dengan 尊 bentuk 是 bulat 白珠尊， yang 你 berarti 这护摩是为了 yang 祈求 berarti 释迦 sempurna 因， ataupun 你就 Anda 要特 melakukan 别观 silang 想这个光是白 seperti 色 yang 的。 dipraktikkan 当 oleh 然，你 sang 还可以有 si 其他的颜色去转化， mudra 只是说每一台法都有 memancarkan 每一台法的 cahaya. 重点。然后呢，师尊会做这个9品莲花的超度，但是这个9品莲花的超度就是属于金刚上师演化手印的范畴。同门要做超度怎么办？就是比大海超度印就可以 Bila 了， Anda melakukan 不需要比9品莲花， penyeberangan, 比大海超 Anda 度印就是做超度。 然 Anda 后这 bentuk 个 mudra 你可以 Mahasagara. 奉请八大本尊。这 Kemudian 个 Anda 因因 undang 为时间不 Astadinata. 够，你可以奉请八大本尊、八大菩萨 Astadinata, 这个不 Asta 动明 Bodhisattva, 王、慧基金刚，还有护教金刚 Acalanata 神，像大力 Uchusma, 金刚、摩尼金刚， segala 所有的供养， segala
Wajra所有的Dharma 财神 Pala, 你 Dewi 都可 Tara, 以 Dewi 你都 Dewa 可以控 Rezeki, 制，只要你 semuanya 有 boleh 让 Anda 都可 undang. 以的。Yang 那么 terpenting 这个 adalah 要 Anda 分清 telah 楚 menerima 说，abhisekanya. 在这个环节呢，不是手印多就特别厉害，只要 Di sini 足 bukan 重要的 berarti 主尊、muda 主 semakin 尊 banyak, 还有眷属，semakin hebat. 还有这个五供的手印、供养的手印、习真怀珠的手印到了，你观想的清楚了，你真的觉得觉受诸 Anda 尊下降了，visualisasikan 这样 dengan 就够了。jelas. 你不需要学 Dengan 上 demik, 师，因为他为了 Anda 念花108次，visualisasi, 或是 Anda 学其他弘 lakukan 法人，你 hingga 要一定要比得每 visualisasikan 个 dengan jelas dan 天花乱 Anda 坠，rasakan 这个不 sensasi. 是重点。比手印的重 Inilah yang 点是要 terpenting. 搭配你的观想跟咒语。Yang terpenting 哦， dari 我跟 membentuk 大家 mudra 讲，adalah 这个 Anda 不是拿来 lakukan 表 dengan 演用的，Anda 一定 juga 要一定要很清楚。那么在奉 padukan 请 dengan 佛、菩 visualisasi. 萨、金刚护法、空行诸天这个当中，你要 Kemudian setelah 反 Anda 复 undang 的 para 一而再、adinata, 再而三的做供养，Anda 反 terus 复的 lakukan 供养， persembahan 然后反复的做习真怀珠，而且在这个当 dan 中，你 terus 要 lakukan 三请 santika 本尊。pasikau. 譬如说 Anda 这一 terus 坛的主 lakukan 尊是 catur 阿弥陀 karma. 佛，一开始你就要请阿弥陀佛，在这个护摩的中间你也要请阿弥陀佛，最后你也要请阿弥陀佛，然后入定。三请本尊就好像我们仪轨的时候， Itu 你 Anda 要 undang 三 tiga 请 kali 本尊、三 adinata. 称本尊的意思是一样的，就是把礼仪把它做到满。那么我特别在讲义当中去找了2个结魔法，是为了要分享给大家，因为大家常常会觉得，哇，做护摩的时候好像不够力啊，一定要做一些增益啊，一些防护啊，一些怎么样？其实就像我刚刚讲的，你不一定，你的祖尊到了，你的用心到了，它力量就够了。Yang 但是 terpenting 呢，有 adalah 2个 Anda 法 dengan 是 tulus 值得 dan 遵 hadir, 循， ada 叫做 adinata 六祖 hadir, 坛的 itu 收 saya 法的 sudah 法。cukup. 我认为我自己也很常在护摩的时候比的，也可以分享给大家。第一个法叫做微光如意法， 微 Dan ada 光如 salah 意 satu 法是什么？ sadana 就是 bentuk 左 mudra 手 yang saya 握 sering juga 拳， lakukan 伸 yaitu 出你的 adalah 中指， sadana 然 Mahatejas 后右手 pengabul harapan, 伸出来3个， 然 yaitu 后勾着 uh, jari 勾 tengah 着你的左 tangan 手， kiri, 这个法 kemudian 叫微 tiga 光如意 jari 法手，这个是 dari 代法的人 tangan 法。 kanan Anda 行法的重点，你要观想你左手的掌心要放着你 memeluk dari 想要 jari 取 tengah 的 Anda. 东 Ini 西， 然 adalah 后把它 mudra 紧 dari 紧的 sadana 握住， Mahatejas 然后右手 pengabul 3 harapan. 个金刚指把它勾住，然后观想你的本尊，放 Visualisasikan 黄色的光去加持里面的东西，就会增加它的 adinata 位 memancarkan 置， cahaya 增加它 kuning, 祈求的速度。我举例来讲，好像 memancarkan cahaya 做 kuning 这 dan 个护 memberkati 摩的时候， pujana 有人要 sehingga 买房 dengan 子， demikian 你就 doa 观 harapan 想这 dapat 个 dengan 死者 cepat 的房子， terkabul, 你自己的房子到这个里面，然后结这个手印，它还有咒 yaitu 语， di tangan kiri Anda 嗡 taruh 佐拉 pujana 扎 Anda. 呀笨大日后半， Kemudian 你念个几次，观想 kemudian 护摩 baca 主尊 mantra, 闪光加持， visualisasikan 然后观想这个 adinata 房子 memancarkan 放光， cahaya 非常的讨人喜欢，经过的人，这个房仲也很喜欢，想要买的人愿意出高价，你要把这种欢喜的感觉全部都想出来，这个法 segala 就会 hal yang 成。 muncul 那么 sukacita, 重点是在于你的 maka 手印、你的 terdana 观 ini 想， dapat 还有你的咒语要 mudah 到位， terkabul. 这叫微光如意法。那我们 Ini 不敢 adalah 在课 sadana 程上讲，是 Mahatejas 因为 pengabul 这个法 harapan. 是可以求摇灌的，所以我 Dan 请大 sadana 家 ini boleh 必须 memohon 无法的跟根本上是求摇 boleh 灌。 memohon 第二个 abhiseka 叫 jarak 如 jauh. 意宝摇 Kemudian yang 法， kedua 这 adalah 个手印很像无 sadana 字天隐身法，左手 sadana 先握拳，只有 Ratna 张开 Sangka 上面一 pengabul 点点， harapan. 大拇指一点点，右手五指平伸 Seperti 靠 mudra 在 yang 你 dibentuk 的 oleh 左手 Sangsi. 的拳上，然后你观想这个左手的开口变成一个大 Visualisasikan 白法 mulut 轮， dari 法轮里面有 tangan 你一切你 tangan 想 kiri 要 Anda 新 berubah 的想要的 menjadi 东西， Ratna 食衣 Sangka. 住行娱乐全部在这当中。 Visualisasikan 然 segala 后 harapan 这个右手把 di 它盖上去， 观 dimasukkan 想本尊放 ke 黄色的 dalam 光加持 yang 这 ini, 个无意 kemudian 宝， dengan tangan kanan 表示 Anda 行者 menutup 得到了这个东 visualisasi 西， Adinata 你要得 memancarkan 到 cahaya 东西不 kuning. 会跑掉了。这跟微光如意的 Dengan ini 意思 memiliki 是一样 makna 的。 yaitu 所以 adalah 这 segala 2个 harapan 正 Anda 义 tidak 法 dapat harapan 分享 doa 给大 harapan 家。 Anda 那么 yang 其 Anda 他还 doakan 有习 tidak 斋 dapat 的，你 kabur. 要习斋怎么样？做伞盖，大白伞盖 Kemudian bila 除 Anda 了是 melakukan 奉请 santika, 大 Anda 白伞盖 visualis 佛以外， Anda 这个伞盖的印 membentuk mudra 代 payung, 表着习斋。 si 那 Tata 么 Patra 口诀是不是有 Bagawati. 讲？右手的左手的食指转180度，转3次，就是触动大白伞盖佛母的心。好，触顶三印，然后你可以结魔力之天印，你结隐身印，这些都是把灾难洗掉的意思。那么你还可以做九字 Ini 真 adalah 言，如以一贯 mudra-mudra 体 untuk 或不动 santika 摇， atau tolak bala. 临兵 Kemudian mudra 后 nawaksara. 者
戒、正、列、在、前，九字真言。你还可以做四 Kemudian重 nama 戒 aksara. 律：金刚诀、Kemudian 金刚地基、金刚网、金刚铁 Simbadana 4 lapis. 啊，升起金刚火焰。这些东西你只要有灌 Semua 顶 ini 都可以做的。bila Anda 甚 telah 至你也 menerima 可以在 AWCK, 护 Anda 摩 boleh 旁边 lakukan. 做披甲护身，也是 Bahkan 做 Anda 手纹 boleh 练习。melakukan 这个就 Simbadana 是 diri 你 dalam 只 api 要手 homa 能 juga 生 boleh 好， saja. 而且你知道这个演化手印的要诀，就是一再的供养，一再的祈 Yang 请， terpenting adalah 把你 Anda 的诚心拿 mengetahui 出来，全 kiat 部都可 terpenting 以。 dari melakukan 那么接下来 api 要跟大 homa. 家讲，最主要师尊早期 Kemudian 在讲演 selanjutnya 化手 adalah 印的口诀在于行云流水，而且你的手要很绵柔，你不要很刚硬。 yaitu selama 就 Anda 你 membentuk 你自 mudra 己 dalam 在 api homa, 建 Anda 议或 bentuk 刚 dengan begitu 辅修 lembut. 这个仪轨的护摩仪轨的同门，你可以在做护摩之前，你就先练习，你就 Sehingga 先 sebelum 练 Anda 习， melakukan 几 api 天 homa, 不能 Anda 让 boleh 你反复。如 boleh 果你不 latihkan. 记得，你可以拿一张白纸在旁边注记我大概的手印过程大概会是怎样，我要请哪一些诸尊，哪一些我有灌顶过的， Anda pun 我 boleh 想要 melakukan 填，你可以 catatan, 记 Anda 录， tulis 这个是 catatan, 帮助你 Anda 在修法的 tulis 过程更 kira-kira 行 mudra 云 apa 流 yang 水， Anda 这个 akan 没有关 bentuk 系，你只 selama 要小 melakukan 心 api 那 homa. 张纸不要一起丢进去烧掉就好。你注意，因为这个要防火，要小心，所以只要是能够帮助你修法的啊都没问题。然后这个咒音也是不可以断，上堂课有跟大家讲，如果是请旁边的人唱诵，旁边的人要轮流此起彼落。如果是放咒音，你要确保这个咒音中间不会断电，不会卡带，网路你要保持通顺，这些东西都是要点。所以我接下来跟大家讲，我 Dan 举 juga 两个例 mantra 子。 selama melakukan api 假设 homa 我 juga 今 tidak 天 boleh 做阿弥 terhenti. 陀佛的护摩，我可以请哪些？第一个，你根本上是一定要请。接下来请祖尊阿弥陀佛，然后你可以请哪一些？请度母，度母 Seperti 是莲 misalkan 华 saya 的 melakukan 定 api 力， homa, 你可以请 Amitabha 21 Buddha. 度母， Anda 哪一 pasti 度母 undang 四倍 Maha 观 Guru, 音？ kemudian 这个 Amitabha 阿 Buddha. 弥 Kemudian 陀佛 siapa 的 lagi 教 Adinata 典 yang 就 dapat 是 diundang, yaitu 大卫 adalah 的金刚，Nawel 你可以请大卫 Kiteswara, 的金刚。莲华部 kemudian 的守 Dewi 护母亲 Tara, 是谁？马头明王，这些你都可以请。 kemudian 那如果 Yamantaka, 你以度母为主尊， Hayagriwa. 你甚至可以请这个度母 Bila 传 Anda 度 melakukan 母法的 homa 主尊，像阿底小 Tara, 尊者，他就是 Anda boleh 传度母 undang 的主尊。你做这 Guru 个 Atisa. 空行母，你也可以奉请这个密勒日巴；你做金刚亥母，你也可以奉请 Yakini 密 Anda 勒日 boleh 巴 undang 与长寿 Milarepa, 天女。就是主尊跟眷属相关的，你必须在法会 yaitu 前、 Adinata dengan 护摩 kerabat 前 dari 就要把它搞 Adinata 清楚。 memiliki hubungan, 好， Anda 假 boleh 设我 undang. 做大卫的金刚，我要奉 Bila 请 saya 除了他的 melakukan 本地文殊 Yamantaka, 师利菩 saya 萨、阿弥陀佛 selain 以外， mengundang 很 Bodhisattva 重要 Manjushri 的 dan 做金刚时 Buddha 我要奉 Amitabha, 请他的明妃。 yaitu 大卫的金刚的佛母是谁？就是妙音 Bhagawati 陀罗， dari 所以你要 Yamantaka, 结 yaitu 妙音 adalah 陀罗 Dewi 的法印， Saraswata, 念妙音陀 Saraswati. 母的咒， Anda 要 harus 向 bentuk 他 mudra 前来， Saraswati. 然后大卫的金刚展现出欢喜的样子。欢喜怎么想？你可以想这个 Bagaimana Anda 主尊 visualisasikan 的火 Adinata 焰 muncul 放光， sukacita? 而且这个火焰变得 Visualisasikan 非常的亮丽， api 放出 dari 彩 Dharma 色的 Pala 光，他的脸带微 semakin 笑， 都 berkobar 可 dan 以， muncul 这些东西都是 cahaya. 你想出来的。那么大 Memancarkan 卫的金 cahaya 刚你看 segala 可以 ini 想， dapat 你 Anda 还可以奉请什 visualisasikan. 么？阎魔天 Anda 王、 dapat 阎魔天主、 kemudian Anda 夜 juga 摩 dapat 天， visualisasi 奉 Anda 请这 dapat 个 undang 吉祥天女、财宝 Yamaraja, 天王、马哈嘎拉，甚至奉请宗 Mahakala, 喀巴，因为宗喀巴的护法是大 Songkapa, 卫的，这些主尊、诸尊你都可以奉请。 segala Adinata yang memiliki hubungan dengan 接 Adinata 下 utama 来 dari Api 这个 Homa, Anda 做 boleh 完 Anda 度母 undang. 之后，我们就要 Setelah 入 Anda 定。 melakukan Api Homa, 入定的 kemudian 最 masukin 重要的口 Samadhi. 诀 Yang 就 terpenting 是行 adalah 者、护摩火以及 sedekah, 本尊三 api, 者 dan 合一。 juga 那么这个 Adinata 口诀 ketiganya 上 menyatu 一堂 menjadi 课已经 satu. 跟大家讲过了，就不再赘 Sebelumnya 述。 saya telah 最重要 telah 的是要练 bahas. 习， Ya 一 terpenting 直在练 adalah 习，一直在练 Anda 习。 terus 假 latih, 设 Anda 你没 terus 有办法 latih. 马上关进去，不要气馁， Bila Anda 不要常常觉得 tidak 哇， dapat 我做不 visualisasikan 到，那是不是 langsung, 这场护摩就不顺了？不要常常 Anda 这样 jangan 想， anggap 一直要想正面的。你可以 berarti 再 homa 练 Anda 习， yang lakukan 去 tidak 请佛菩萨 berhasil. 加持，请跟着上 Namun 师加 Anda 持。 terus 你再来 lakukan, 练习， Anda 我只 terus 要拿出 mohon 我的功 arisannya 德 dari 线， para Buddha 尽力 Bodhisattva. 就好，也不要要求到自己 Anda 一定要达 lakukan, 到100%， 这个没有关系。 Anda lakukan 那么 sebisa 接下 Anda. 来就是初定颂赞。颂 Kemudian 赞 kata 在 puja 密教的修 usai 持仪轨当 samadhi. 中是非常非常重要的一环， Kata 所以 pujian itu 我只以 adalah 个人 itu 祈 sangatlah 求法 penting. 务处，据我现在所观察到，非常多的仪轨并没有颂赞。我祈求法务处
处长，还有所有的秘书，还有所有的团队，可以尽量的把所有的送战整理 Sehingga 出来，因 saya 为 mohon 送战 kepada 是很重要。Divisi 就像 Dharma 刚刚一开始我们 eh, 提到，untuk 根本上是在讲火 untuk 天神的时候 melengkapi 讲，所以 tata 我们 ritual 讲关 sadana 系 dengan 才讲到 yaitu 送战。dengan menaruh gata 送战 pujian dari 本身就是 Adinata 有两个意义，第一个意义就是祈请，第二个意 dikarenakan 义就是 memiliki 令 makna 他 yaitu 欢喜。memohon 所以我做大力金刚护 kemudian 摩，juga 假设啦，我做大力金刚护摩，我书 supaya 第一念 Adinata 送战的 bersuka cita 深色蓝色愤怒王，阿弥陀佛顶上是唯一之念降邪魔，大力金刚我敬礼，一定要念的。做阿弥陀佛，你就要念阿弥陀佛的这个祈愿文，都要念的。所以颂赞 sehingga 假 segala 设法，我说 Adinata 没有，师尊有讲 sehingga 过，你 segala 可以 kata 自己写，pujian 你自己 perlu 对这个 kita 祖尊有什么样 kita 的你对他 kita 的 kita 他的背 lantunkan 景，他的传承，你对他的功德有 dan 什么 Maha 样的 Guru 理 pun 解，你 sering 都可以把 mengatakan 它写下 Anda 来。pun dapat menulis 这是你是 sendiri. 表达你的心。接下来 Yang 念 terpenting 佛， adalah 请 Anda 佛祖是祈 mengungkapkan 愿文， pujian 这个又 Anda, 是后行。一般来讲不很 kemudian 重要， masuki 最重要是 tahap 在回 akhir. 向。Yang 回 terpenting 向 adalah 就 pada 是一 saat 样的， penyaluran 再次 jasa, 的、再三的把你的护摩祈愿讲清楚、说明 Kemu- 白， yaitu Anda 仅 kembali 此而已。ucap, 很多 Anda 人不懂 kembali 什 japa 么叫 kembali 回向。回向就是 doa 把你 yang 心中所 Anda 愿 haturkan selama melakukan 诚 api 恳的表 homa. 达给祖尊听。 Dengan setulus 念之 hati 后 Anda 就是 aturkan 这 doa 样， Anda kepada 然后 Adinata. 百之明咒吉祥圆 Kemudian 满， mantra 基本 sataksara, 上这一 segala 坛护 kemudian 摩 segalanya 仪轨就 sempurna 完成了。 manggala. 那么我稍微 Dengan 提一 demikian 下， segala 这是 homa 法会 telah 当中的仪 dilakukan 轨。 sebagai 法会 setelah 当中 selesai. 的仪轨最主要其实是插在有请这个上师加持书文，有念书文，加这个 Dan yang 书文的 membedakan 意思， antara 最 dengan 主 upacara 要 dengan 是 melakukan kita 更 melakukan 正 api 式的。所以 homas 我们请 pribadi itu 助教 adalah 把 PPT dengan 放到这个书文 yaitu 台里面。 memanjatkan naskah doa dan memberkati naskah doa. 那么书文一开始的这个 Naskah 嗡 doa 啊 home 是什么意思？第一个 pada 就 awal 是 itu 清净 ahum 的意思，第二个 yang 就是召集 beralamakan 的意思。 membersihkan 三 kemudian mengundang. 对，为什么要念嗡嘛 home？ 我刚刚讲了有两个意思，我在这边 Kenapa 要 perlu 讲的重 mencapai 点就是 ahum? 法会的书文，你要请主法者念也可以，请司仪念也可以，但是一定要要 Menca- 求他字一定要非常的字正腔圆，不可以含糊拖泥 boleh 带水，不 dipanjatkan 要他 oleh 自己念的书文，你 upacarika 不知道自己 ataupun 对谈 pembawa 的祖 acara. 尊是谁。我就遇过了道场，连祖尊都念错了，连主法的上师也念错了，这个不叫禀 Namun 书。 yang perlu diingat 念 adalah 禀告 segala 祖尊，让我 tulisan 今 yang 天去正 di 式 dalam 这 naskah 一场 doa 香 harus 化嘛，不可以的。所以 ditulis 我 dengan 这边 jelas, 跟大家建议， dibacakan dengan 只 jelas. 要是到场正式的法会，书文不是开玩笑的。在法会前，你 Naskah 就要 doa 要求 bukanlah 负责念书文的 bercandaan. 人员反复的念诵，念诵到他甚至背都要背得起来。为什么？因为书文是一个正式的公文传达，你是要上 Dikarenakan 禀 naskah 诸天 doa 佛地 adalah 祈求他 kalau 赐 bisa 予给 dibilang 你的， seperti surat 所以你一 resmi 定要 untuk 非 diaturkan 常的 kepada 情感 langit. 丰富、字正腔圆，而且逻辑通顺。啊，然后我们准备了什么？我们奉请了哪些诸尊？我们这一场法会的目的，可能还有配合放生啊，配合慈善救济，你都要把它讲清楚的。最后天运哪一年哪日，国历的 Kemudian 啊， yang 佛历 terakhir 的、adalah 阳历的什么时辰， tanggal, 你都要讲清楚。然 kapan 后最后的这 waktunya, 个 kemudian 对 yang 联， terakhir adalah 五凤金母勒令， pu 法蝶遍十方，法界急急如律令纲。你是要很铿锵有力的拿出你丹田的力去念的， dengan penuh 因为重点在这个是 kewibawaan 禀 Anda 报。 menjapa mantra 所以 dari 这个 Fu 时 ini. 候，你给这个主坛上师加持了以后，请佛菩萨加持的这个书文以及所有的报名表之后，就会有值日公曹神，还有金甲神来把这些 Setelah 书文以及 setelah 报名表 setelah 把它送到佛菩 upacarika 萨那里去。 memberkati 所以 naskah 大 doa 家千 ini, 万不要再 maka 忽 akan 略这一 ada 段了。 dan kemudian diaturkan 念 kepada 书 langit, 文很 maka akan 重 ada 要， dewa 而且要有 piket 情 yang 感。 akan 啊，这 mengantarkan 是 surat naskah 想 doa 要跟大家 ini. 补充的重点。那接下来我们看到这个护摩灰可以用的方式， Kemudian penanganan pada Abu 最 Homa. 后了。这中间的 PPT， 请大家自己回去看。好，对，看一下护摩灰呢。护摩灰的处理，依照我们做息真怀珠就有4 Penanganan Abu 种不一样的 Homa 护摩灰嘛。
护摩灰sesuai dengan 那一页。api Homa Catur Karman. 习斋的护摩灰照根本上是 Untuk 讲 api 放 Homa 到长 Santika 流水。什么 yaitu 叫长流水？也就 dilarungkan 是 dalam 不 aliran 是一 air, 条没有在流动的水，它是要流的， yaitu 最好 aliran 是由 sungai yang 内河 mengalir, 流到外海的， aliran yang 表示 mengalir. 习斋源远流长。或者是你拿少许给病人服，那你不一定要直接 Ataupun 喝这个 Anda 灰，你可 sedikit 以过滤， Anda 但是 taburkan 有加 minum 到这个护摩灰的水就可 dan 以配合 minum 一点。 dan berikan 那 kepada 我觉 orang 得 yang 这个是 sakit. 象征，重点跟大家提醒，有病还是要看医生，这个是非常重要的。 Namun 生意的护 bila 摩， Anda 你 sakit pun 要 masih 求一块 harus 地， 它能够茂盛， pergi ke 它能够 dokter. 长出刚刚讲的庄稼丰沛，你可以埋入地里面，甚至你要做这个，你开店了，你要生意好，你都可以埋在这个地底下，或者 Dan 是 untuk 店门 apostika 口有这 Anda 个地 boleh 毯啊，你放在 kubur 这个地毯下， abu homa 让这个 ataupun 大 Anda 家 tabur sedikit 十 di 访 dalam 的客 toko. 千客万来的意思。生意的护摩可以这样，敬爱的护摩的灰放 Dimana 在高 masih 处的意 karena 思是什么？ taruh 让 di 风 tempat 去 yang 吹， tinggi, 风把这个灰 yaitu 吹到 agar 火里 supaya 面，表示 abunya 你的 dapat 敬爱的力量 dapat 过去。 meniup 这个意思在这里。 meniup abu ini. 降服的除障的护摩最好 Kemudian 埋于道路， Abhisaruka 由众生践踏，是什么意思？密教里面 kubur 有 di 个 jalan 传说， raya 大 supaya 自 bisa 在天打 diinjak-injak. 小人法， 当中就有一个观想，就是右脚踩你的左脚。所以密教里面降服法有一个要素，就是做踩的这个动作。所以踩的这个动作本身就是代表降服。你一个人的力量不够，由所有的众生去踩踏，表示也把这个灾难给它去除掉的意思，是取这个相应的现象啊，有这样的处理，这样的处理方式。那么还可以配身，你还可以把这个护摩灰粘在你的坛城的4个角落，也就是结界。你也可以放车上，保护你行车平安，都可以的，自己去运用。那么前面我们看到这个护摩火的火象，有吉祥跟不吉 Dan 祥。 juga abu homa dapat dijadikan untuk si membandana di keempat sisi pada ruangan Anda 好， ataupun pada altar. 讲了那么多， Kemudian selanjutnya kita akan 到底 melakukan 什么 yaitu 是吉 pada 祥的火 penampakan 象， api. 不吉祥的火象？我只 Bagaimana 能跟大家 penampakan 讲， api yang menggala dan 根 tidak 本上 menggala. 是在文章当中是有形容很多吉祥的火象跟不吉祥的火象，但是这些吉祥的火象，我相信，除非 Bagaimana 你是一个 api yang 得证 menggala? 的金刚上师，或是你亲自请教根本上师，要不然你很难看出到底 Namun 火 saudara, 里面有什 bagaimana 么 kita 如意宝 menampakkan 赏、 api 宝床莲花、三间宝剑 api yang 等 menggala dan 这个 tidak 吉 menggala 祥的 itu 火象， sulit untuk 你是 diketahui, 很难看出来的。所以我只能跟大家 sangat 讲， sulit 你 untuk 可以 dilihat. 参考师尊的文章，但是 Namun 有一 kita 些 bisa 不 ikuti 要出 berdasarkan 现的， dari 我 yang 们要 tulis 尽可 Magor. 能去避免， Namun ada 就是不 beberapa 吉的 hal 火 yang 象。 perlu kita 第一个， hindari, 烟气腾腾， yaitu 有人讲说护摩出 pertama 烟就是不好，其实师尊有一次开始讲，出白烟是正常的，不要有黑烟跟灰烟 melakukan 不 api 可以。 homa 你要烧 muncul 东西， asap 不 putih itu 可能 wajar, 没有 namun 烟， jangan sampai 不 muncul 可能， asap 我们 hitam. 只是尽量避免。如果是白烟，那是属于 Yang 燃 terpenting 烧 adalah kita 后的正 hindari. 常现象，不需要太夸 Asap 张。 putih adalah 咒 wajar, 人、骗粉、 namun 纪念 asap 神，就是 hitam 跟大 itu 家 tidak 讲， boleh. 你要下炉之前，你必须要知道那 Kemudian 些贡品下去是不是会产生爆裂 suara 声，因为这些 suara 声音就是 meledak-meledak 代 di 表障碍的 dalam 显现。 selama pembakaran 火尖分裂或难 dan 燃，如果 dikarenakan 不 ini 好燃，像刚刚 melambangkan 讲的，一开始护摩火点不 adanya 起来就是 rintangan. 障碍，中间如果熄灭也是障碍， Kemudian api yang 中间去 sulit 翻搅也 terbakar. 是障碍。火尖，你看那个火的样子，带有黑烟，然后又乱窜，其实这些都是比较不好的现象。总之，我们一定 Ataupun 是希 api 望这台护摩 api 火 kemudian 是 ada 常 asap 吉 hitam itu 祥的， juga 不吉 bukan 祥的都 adalah 去除。有一个 bukan 结论， pertanda baik. 不管它是吉祥还是不吉祥，仪轨最后的百字明咒是大家 Yang 一定要 terpenting 念的。 adalah baik itu api yang 正如 menggala 我们 ataupun 看 tidak 顾客所 menggala. 讲的，在这个 Yang 人 terpenting 间 adalah 没 di 有一 akhir 件 harus 事情是 perlu 100% menjapa mantra 完美的， sataksara. 我们只能尽量尽心的把诚意做到最 Tidak 足。 ada hal yang 那么如果 sempurna, 有不圆 namun 满的 kita 地 sendiri 方， pun 我们要 lakukan 祈 dengan 求诸佛 seusaha, 菩萨、七 seusaha 金刚护 kita. 法、空行诸天给予我们赦免，给予我们一个重新学习的机会，因为他们知道我们也都还在学习。只要你不是故意，那你可以无罪推论。所以这就是念百字明咒最重要的要诀。所以 Dan 今 yang 天这堂 terpenting 课 adalah 基 yang 本 di 上 akhir adalah 就跟大家 menjapa 讲到 mantra 这，当然护 sataksara. 摩今天也是完结了，但是其实当中还有很多需要去注意的细节。
那么我自己个 Dan 人认 hari 为，ini adalah 就 pelajaran 像那 terakhir 天这个 membahas mengenai 保 api 利的 Homa. 堂主有跟我提到，这个讲护摩啊，最好是实际上有人能够教，而且现场有护摩录能够示范。所以我为什么很赞叹这个大马密教总会连太上师、连副上师、高上师他们一直在做这个护摩的教育，而且让大家一起上百个护摩炉一起做，然后由这个弘法人员下去做指导，Namun 这些都 masih 是 banyak 很好的。detail-detail 所 yang 以 perlu 我 dapat 今天 yang 讲 boleh 这 dapat 整堂课都 dipelajari. 是属于纸上谈兵，我也只能帮助大家在知识 Dan 上、理论上yang 有更进一步的理解。saya 那至于你要怎么 ajarkan, 实修护摩 saya 呢？bahas 还有当中是 adalah 不是有什么 mengenai 不对的地 pengetahuan dan 方，juga 请一定要请教 pengetahuan 有 mengenai 经 api 验的 Homa 弘 secara 法人 teori. 员，要不然只会一错再错啊，这个是重点。那么祝大家修行成就，阿弥陀佛。Amitofo, terima 阿弥 kasih 陀佛，semuanya. 非常感恩莲叶上师的精彩授课。下面我们开始 Selanjutnya 进 adalah 入 sesi 最后 tanya 的 jawab. 环节，我们一起看后台的题目。第一 Yang 题， pertanyaan pertama adalah 第 pada 四 saat 节， kita 请问上师， mempersembahkan 如我们 dupa, 要上香要修 apakah 行的 kita 时 perlu 候，应 menjapa 该念 mantra 什 apa 么？比 seperti 如 mantra 先念上师 Mahaguru, 心咒，应再念什么？我们恭 kemudian 请 perlu 莲叶 menjapa 上 mantra 师 apa lagi? 为他解答。好，其实我看不太懂他这个问题，因为一般没有要求说 Sebenarnya 上 pada 香一定 umumnya 要念什么心咒，因为焚 pada 香基本上 mempersembahkan 是 dupa 引 kita 爆 tidak 坛 secara 城的 khusus 原 menjapa 则。mantra 那 apapun, 么 namun 依 kita 照密教 perlu 的原则来 melakukan 讲， berdoa 你 ataupun 看我 kita 们点香，先念个membuat 10个心咒 laporan. 7遍，祈请传承加持，然后你再来禀报你要念的什么东西，这样应该也是可以的，应该不用再念什么 Namun 其他的心咒。 bila Anda menjapa mantra Mahaguru itu sudah boleh saja, sehingga 好， tidak perlu menjapa 请 mantra 问上 lainnya. 师，护 Kemudian 摩 pertanyaan 我们 selanjutnya, 的水需煮熟吗？因为 air 没有 pada 热 saat 身水，这 air 时 untuk 间只是 persembahan homa apakah 当然 perlu 了， dimasak 就 dulu? 是如果你自己要饮用的，以你自己能饮 Dan 用的 tentu 为主。 saja perlu menggunakan air yang matang. 好，谢谢上师。第三题， Kemudian 莲 pertanyaan 花明 selanjutnya 海 adalah 上师。阿弥 keempat 陀佛，请问 tiang 上 pada 师， tungku 护 api 摩炉四 homa 个柱子上的 terdapat 灯 pelita yang 是 perlu 何时开 dinyalakan, 始点燃的？还有是 kapan 否 perlu 需要招 dinyalakan, 请四 dan 大天 apakah 王 perlu 助 secara 入守 khusus 护， untuk 或 mengundang 有其 Catur 特殊的 Maharajika. 观想？这个4个柱子上的灯，基本上护摩法会开始前就可以点。请 那有没有要特别 Untuk 观想 empat 四大天 pelita 王？ pada 我们 posisi 在做 ini 招请的时候，一般 pada 会 saat 念到 awal 四 melakukan 大天王， upacara 要 sudah 观想 dinyalakan. 四大天王降到 Dan 这 untuk 4个 Catur 柱子上做 Maharajika 结界及守护。 pada saat 好，谢谢上师。 melakukan homa 下 kita 一题也是 visualisasikan 莲花 Catur 明海上师。 Maharajika 每一个贡品需 hadir 要 di 用 keempat 那个 tungku, 左手 keempat 身 tiang 上印 tungku. 捧起来，右手需要剑指印来观想在放入炉里面吗？那个 Apakah 是 tiap 一个 persembahan 一个仪器 perlu 没有错，但 membentuk 是如果 mudra 大家不习惯，其实你恭敬的捧，你只要捧得稳，有时候是盘 pada 子， saat Anda 有时候 mengangkat 他们是准备很大 sarana 碗面 puja, 的 Anda 方便 perlu 面，这 membentuk 样子 mudra 这样子叠，你只要能够 tiga 拿得稳。 gunung dan 最主 membentuk 要的意 mudra 思是 pedang. 说，你 Apakah 举 tiap 超过那 persembahan 个 boleh 眉头，因 dilakukan? 为眉上表示恭敬，你举 Sebenarnya 下 bila 来， Anda 你把你 tidak 的观想 merasa 变化做绝， tidak 你能 terbiasa 够顺 melakukan 利 hal 的 ini, 把 Anda 它 boleh dengan kedua tangan 准 Anda 确的丢到 mengangkat 炉中就可以了。 sarana 刚 puja 刚是 Anda 跟 di 大家 atas 介绍是 setinggi 有这个 alis. 手印的。好，你去看师尊做护摩，他 Itu 也是这 masih 样 itu 做。 boleh saja. 好，谢谢上师。下一题，莲花清 Yang 想问， pertanyaan 请问 selanjutnya 上师， adalah 师尊曾说护摩炉是火天神的口， Tungku 若 Homa 有人 adalah 把 mulut 报 dari 名表 Dewani. 格要 Namun 加 bila 持 ada 的 yang 诵经次数表和读 ada 书文都 formulir 放进护摩炉 pemberkahan 来 ataupun 烧， nama 是否如法？ atau form nama untuk 基本 diberkati, 上报名表格、 kemudian 加持 naskah 名 doa 单、诵 dimasukkan ke 经次 dalam 数表、个人书 Tungku 文都 Homa, 是可以放进护摩炉来 apakah 烧 boleh 的。所 dimasukkan 以 ke dalam Tungku 如果 Homa? 是 Itu 个人 boleh 的护摩， saja. 你当然可以这样做。但如果你是一场法会，这些东西名单很多，多到你烧不完，那么我们只是烧一个象征性的报名表，其他的东西 Itu 统 semua 一我 boleh 们可以放 saja. 在旁边庙外的金炉做统一的燃烧就好了，不需要全部都放进护摩炉来烧，因为你 Namun 在这 perlu 个 diperhatikan jumlah, 这个 jangan 烧 sampai 仪轨的进度当 jumlahnya 中，其 terlalu 实 banyak 主坛 sehingga 上师 sebab 或者是 upacarika 主 pun 法者已 kesulitan 经 untuk 恭请 membakar. 主尊加持的这些东西了，是一样的，并不一定是要进到这个当中来。 Sehingga sebenarnya 好， mau 谢谢上 dimasukkan 师 ke 的 dalam 解 tungku 释。 itu boleh saja, namun 下 tidak 一 perlu 题， juga 一大 tidak 众问， masalah. 阿弥陀佛，请问 Dikarenakan 上 pada saat 师， awal 每当 melakukan 上师做 pemberkatan 护 juga 摩手印时， mohon 弟 adinata 子 untuk 在旁 memberkati 放 form 入香 pemberkatan. 根在火中，是否直入放入火中，或先把香按天心才入火？
这个问 Pertanyaan 题其 selanjutnya 实你要 adalah 问你自己，你必须要知道你把香放天心是什么意思。对，所以这个问题不是问我，你如果懂把香放天心叫做一个恭敬，而且你观想变化，那你当然可以这样做。你直接放进去，但是yaitu你很恭 mengenai 敬，pada saat 你也不需 upacarika 要 membentuk 去 mudra dan 做这个 kita 动作。sebagai 所 yang 以 penjaga api, 其实很多的 kita 问题都是 mengangkat 问自己，你知 kita 不知道你在 ingin 做 membakar 这一 dupa 件 untuk 是什么 menjaga 意义？api. 你如果知道了，你 Kita 就随便去做，mengangkat 就不用 dupa ke 学别 atas 人。setinggi alis 谢 kita, 谢上 itu 师。berarti kita 下一 memberikan 题，dan melakukan kita visualisasi perubahan, 共请中 transformasi, 尊及眷 itu 属来 menandakan 持 kita 咒 memberikan 吗？penghormatan 奉请。dan juga 这个 visualisasi itu 不晓 boleh 得是 saja 不是 dilakukan. 指在演化手印的过程当中，我自己个人，因为譬如说我 Kemudian pertanyaan 祝 saat 福阿 mengundang 弥陀 Adinata 佛，dan 梦 Akrabat 见阿 apakah 弥 perlu 陀佛 menjadi 的时候，mantra? 我会解手印，我当然心中也会默念他的咒语。那请大威德金刚，请度母比他的手印，我 Pada 一 saat 般都 Homa 是 kita 会一边 membentuk 持咒的。mudra, 所以如果 kita 我才 sambil 说，如 membentuk 果你有定 mudra 顶过的， menjapa 你再来 mantra dan 解 juga 咒。visualisasi. 你解手印的时候一边 Dan 持 yang 咒， terpenting adalah 当然 Anda 更 telah 好， menerima 这些都 abiseka 有 dari 帮助 Adinata yang 啊，你的观 berkaitan. 想。下一题，莲 Kemudian 花 pertanyaan 草 selanjutnya 询 adalah, 问，请问上师，下炉后剩下的护摩母，再在那个环节把剩下的护摩片焚化完，这个问题就跟我刚刚讲护摩木那一段一样。我为什么建议大家 yaitu 不要准备 mengenai 太多？就是我看师尊 kai 做护摩， Homa. 基本上他是在第一洞就已经把所有的护摩木都下完了。那么假设护摩木真的很多，没有关系，Bila 就 kai 在 Homa 你 terlalu 演 banyak, 化手印前，如果你把贡品分2次 yaitu 或 bila 3 kai 次 Homa 给 terlalu 我，banyak 你 pada 在saat 丢贡品的 upacara 这个 membentuk 程序 mudra, 当中，你把它下下去就好了，你才开始演化手印，在这个护摩进行中都可以的。好， Anda boleh bagi 谢 menjadi 谢上 beberapa 师。 kali 再 membakar 看下一 api, 题，阿弥陀 membakar kai 佛。 Homa. 上 Kemudian 师， selanjutnya 请 adalah, 问上师修法时供养过的酒可以在火供时倒吗？酒可以倒入火供炉吗？谢谢上师。供养过的酒就不可以再供了，因为这已经 yaitu 供 arak 过了。yang 我们 sudah 供的都 dipersembahkan 是 di 要 altar, 新 apakah 的，masih boleh 新 dimasukkan ke 的 dalam 贡 tungku 品才 api, 可以供。 dibakar dalam api 酒 homa? 不 Tidak 可以倒 boleh. 入火供炉。我刚刚有讲了，你可以象征 Dan 性 kemudian, 撒一点点 apakah 在护摩坛，其他 arak 的 boleh 你倒在 dituang ke dalam 旁 tungku 边 homa? 事业金 Tidak 刚 boleh. 准备的这个大盆子里面 Nah, 就好 sehingga 了。 Anda sendiri pun harus menyiapkan ada 谢谢 dua 上 wadah 师。 di samping upacarika untuk menuang arak. 今天的问题还是很多哈。阿弥陀佛，关于做完护摩同修后，炉 Ya- 里面还有 Yaitu 微火 bila 在 apabila 燃 api 烧，homa 这时候是 sadana 否可以用 sadana api 水 homa telah 去 selesai 熄灭 dan 掉这 api 些 masih 灰 api 烬？dalam 我 tungku 一定 homa 要让 masih 它 ada 自 sisa 己完全 masih 熄灭。 menyala sedikit, apakah boleh gunakan air untuk 这个问题 mematikan api 讲 itu 当然了，不可以 atau 用水去熄灭这些灰烬， atau harus 让它 biarkan 自然 amati 的熄 secara 灭。 alami? Tentu saja tidak boleh dimatikan dengan air. Kemudian pertanyaan selanjutnya 请 adalah 问上师，护摩 apakah 灰 abu 可以 homa 撒在 boleh 祖先的 ditabur 坟 di 墓吗？莲花 kuburan 见吉，谢谢。 leluhur? 可以的，因为有些祖 Boleh 先的 saja. 护摩，它也有超度的功用。譬如说，我们做尊圣佛 Di, 门护摩， dikarenakan 你 pada 可以把 kita 这些 melakukan 护摩大 api 体 homa 撒在祖 terdapat 先的墓 adinata 地，yang 等 memiliki 于就 kekuatan 像你 untuk 撒金刚 menyeberangkan. 撒尊圣咒杀一样的， Ini 也有 memiliki 超度的 seperti 功能。 melakukan api homa 谢谢上 Usi 师。 Sawijaya, 我是 sama 今 halnya 天讲 seperti 下 kita 去，我是 menaburkan 这个 pasir 问题。 wajra 请问上师， pasir 过 wajra 滤 Usi 过的护摩 Sawijaya. 灰是否可以再重新过滤再喝呢？ Kemudian apakah abu homa yang 好，不 telah 好意思， disaring 我 boleh 再回答 disaring 你这个问 lagi 题。 kemudian 过滤 diminum 过的护摩 untuk 灰 diminum? 是否再重新过滤一下再喝？有点重复， 我意思。不太懂，不好意思。下一题， Kemudian 阿弥 apabila 陀佛， seorang 请问 pandita 上师， belum 主教 mencukupi 本身还没修够 200 200 kali 塔护摩火供， api 可以 homa, 带领同门 apakah 一 boleh 起练 mengajak 习 semua 修护摩 mengajak 火供 umat 吗？ umat lain untuk 如 menekuni 果你可 sadana 以 api 带 homa 领同们 bersama. 一起练习，那没有关系。 Bila 但如 untuk 果你 latihan 是 bersama 开放 boleh, 给大家报名，那就不可以。 namun untuk bila 谢谢 Anda 上师，一起来报名 membuka 不可以。 pendaftaran itu tidak boleh. Namun untuk latihan boleh. 请问 Kemudian 上 pertanyaan 师， selanjutnya 护 adalah 摩 apakah 灰 abu 能收 homa 多 boleh 久？起效 disimpan 约 berapa 有时 lama? 间的 Apakah 限制吗？ 这是我 ada 才讲师 batas 问的。 waktu 这个问题就跟以前 efektifnya? 有人问师尊说，大悲咒水的效用能有多久？师尊的回答是这样：只要你的信心还具足，
这个护 Seperti 摩灰 Guru pernah 就 ditanya mengenai 护摩灰以大 eh, 悲咒水的力量就可以 keefektifan 让，就像我们 dari 做皮甲护身，有人问说 air 皮甲 Makaruna 护身的 Dharani 效力什么时候 selama 来？Anda 师尊 memiliki 回答的也是，你 keyakinan 的 yang 念 penuh, 头不在皮甲护身上了，这个效力自然就没有了。所以刚刚课程 keyakinan 其实 penuh 最后 dan 面有一个 pikiran 重点， Anda 顺便跟大家补充，一坛护摩的效力， saat dalam 除了 api 这个主 Homa, 坛者， efek 除了这个主持 keefektifan 的 dari 降 api 临以外， Homa 还有一个 selain 很 dari 重要的，就 Upasarika 是 yaitu 参加者的 dan 信 juga 心。 kehadiran dari 参加者的 Adinata 信心也是很重要的。 juga bagi umat yang mengikuti, 我的 yaitu 学上是的补 keyakinan 充。 dari umat itu penting. 下一题，台湾有护摩 Apakah 实 di Taiwan 习地 memiliki 方吗？ tempat latihan 我觉得这个问题 secara 可以 khusus 请 untuk api Homa? 教台湾密教总会或 Eh, 台湾的张师， eh, 可以请 untuk 教 pertanyaan 长 ini 老或 ini 上 boleh 师，他 ditanya 们力 kepada 量比较大，其 kepada 他地方不 Majelis 知道。 Cenfocong di Taiwan. 好，谢谢上师。下一题，YouTube 的学员问的：阿弥陀佛， Kemudian 上师， pertanyaan 请 selanjutnya 问 adalah 护 setelah 摩 melakukan 后 api Homa 过 bagaimana 火要 kita 怎么 melakukan 过？ kuohu atau 然后有同 melewati 会说 api 在 setelah 中 melakukan 间 api 不 Homa. 可以过的， Namun ada umat yang 请 mengatakan 上 tidak boleh 师 melakukan di 知 tengah. 识怎么过火，然后怎么观想？ Mohon ajaran dari Sangse bagaimana 我 kita 不太 melakukan 清楚 kuohu 同门说的中间是指什么，但是基本上过火的意 pada 思是， umumnya. 因为这个护摩火本身已经不是普通的火，它是诸佛菩萨、金刚护 Homa, 法 api 所 dari 自 api 己 Homa 下 bukan 降 api yang 加持 biasa. 过的火，所以这个 Namun 火 merupakan 很 api 清 yang 净 berasal 的， dari Adhisthana 具 dari 有 para 能 Buddha 量的。 Bodhisattva. 那么我 Api 们 yang 照护摩 memiliki 拳， kekuatan 把这个 murni. 护摩火的火气往自己身上 Dengan 打， hawa 表示把这个光 hom 明、把 api 这个 ini 力量放到自己身上，希 membersihkan 望 diri 把不好的东 sendiri, 西去除。 menerangi diri 最主 sendiri 要的 sehingga 核心概 mampu 念就是这样。 mengikis segala 那么 kekotoran 依照 dari 以 diri. 前师尊有讲过的，譬如说我左边的肩膀痛，你就观想你抓这个护摩火的光明，放到 Seperti 你的肩 misalkan 膀 Anda 上拍一 memiliki 拍，然后你自己 seperti 的黑气把它 pundak 退 kiri 掉， Anda sakit, 这样就 Anda 是， boleh 然后你可以全身抹一 visualisasikan, 抹。 Anda boleh ambil hawa dari api homa dan 好，谢 kemudian 谢上 ditepuk 师。 ke bagian pundak 实 kiri 践过 Anda. 火的关键是要抓住魔火的光明。下一题，阿弥陀佛， Bagaimana 请问上 pertanyaan 师 selanjutnya 如 adalah 何运用金 bagaimana 刚领 melakukan 土加持书 pemberkatan 文 naskah doa 和 dengan 应该持什 Wajrakantar 么咒 dan 呢？ perlu menjawab mantra 谢谢 apa? 上师。 如何运用金刚领主加持书文？今天这堂课是没有时间教大家的，但基本上 Di sini 金 saya 刚领主的 tidak 演 tidak ada 化 waktu untuk 就 membahasnya. 包含了习真怀柱 Namun dalam 啊，但 penggunaan 是师尊也没有教说你 Wajrakanto 要金刚 terdapat 领主的时 Santika 候一定要是 Pasika 什 dan 么咒， Cat 基本上只是配合观 Abhisarka. 想。那么如果你要持 Namun 咒， untuk menjawab 你可 mantra 以是 apa, 根本上是神咒，或者是该堂总会的主 itu 咒 Anda 神 dapat 咒。 sesuaikan. Anda 谢谢 Anda 上 boleh 师。 jawab mantra Mahaguru ataupun mantra 下一 Adinata 题， dari upacara. 请问上师，宠物往生 Kemudian 可以用 pertanyaan 护 selanjutnya 摩 adalah 灰一起 bila 埋 hewan 葬吗？ peliharaan meninggal, apakah 可 boleh 以的，这个 menggunakan 到那个 abihoma 谁坟 untuk 墓的 dikubur 不能 bersamaan? 体 Itu 谅。 boleh. 好，谢谢上师，这是应英师姐提的问题。下一题，Sabrina 在问，请问上师，就刚刚那一题哈，过滤过的护摩灰， Dan kembali pada pertanyaan 过滤 selanjutnya 过的 adalah 护摩灰，水的护摩灰是否可以再重复的过滤使用？我觉得这个问题跟我刚刚讲的那个概念是一样的，只要你有信心，你再继续持咒，你请三根本加持，请这个护摩的主尊加持，是可以 yaitu 用 apakah 的。 boleh untuk disaring kembali 谢谢 abihoma? 上师。 Pertanyaan ini sebenarnya seperti yang 这 saya 个 bilang, 问题 yang 是阿弥 terpenting 陀 adalah Anda 佛， memiliki 感恩 keyakinan 上师 penuh 一一 kepada 为大 Adinata 家 itu 解惑。 dan keyakinan 那我 penuh 们今 maka 天 akan 这节 ada 的内 Adhisthana. 容就到此为 Baik, 止。 pertanyaan 下面我 telah 们是 dijawab 讲 semua 这一周 sehingga 7 kelas pada 2 malam 6 hari ini 我们 telah 将 selesai 上通识课，还继续 dan 有 minggu 我们 depan 的吴自在老师 minggu 为大 depan 家授 akan ada kelas AI umum 用 AI 写作的进阶 yaitu 课， akan membawakan kelas yang 就 dibawakan 很多人都 oleh 非常需要 oleh 的， Uzi 我们是 Lause 期待着 kelas 下一周 AI 的 pada minggu depan tanggal 25 Juli. 生活中网络大学与您相约下一 Terima 堂 kasih 课。 semuanya telah 今天 mengikuti 的 kelas 课 pada malam 程 hari ini. 到 Kelas 此 hari 结 ini telah 束， selesai 我 dengan 们感 sempurna. 恩 Amin 联英上 Toppo. 师的精彩授课，感恩我们的英语翻译员梁安法师、印尼语翻译员涂正师兄，感恩所有幕后默默 Terima 付 kasih 出 pada 的幕后 Acarya, 及 pada 辅导员们，以 para 及所 penerjemah, 有在 Zoom、kepada YouTube、para tim yang Facebook telah 上 bekerja, 所有参加课 pada 堂学 para 习的莲花同志们。 para umat, 现在 para 大家 Papat 可以 Kumara 打 yang 开麦克 mengikuti 风 kelas malam hari 和授 ini. 课导 Terima 师 kasih 说再 semuanya. 见。Amin Toppo.
大家可以在留言区打上谢777来感恩上师的授课。谢谢莲云上师谢谢非常感恩精彩的授课，谢谢上师，谢谢上师，好，谢谢上师，谢谢上师宝贵的授课，谢谢莲云上师，谢谢大家，上师让我们上师，收获满满。大家下节课谢谢上师，谢谢上上师，师，谢谢谢上师，谢谢主持人，感恩阿弥陀佛，阿弥陀佛，阿弥陀佛，谢谢上师。谢谢上师，谢谢上再师，见了。阿弥陀佛。谢谢上师，阿弥陀佛。上师。